Nyob rau puag nram xauv teev thaj teb ces ua ciav kuj yog hais tias Xauj Ntsim lawv kuj yog mus txog rau puag nrad tag lawm. Hnub no Nuj Sua nqa tau ib rab riam ntaj uas yog tshiab khiv txiv xeev laus plaub mag lawm na. Txiv xeev laus plaub mag nyuam qhuav ntaus rau Nuj Sua, Nuj Sua nyuam qhuav xyaum txuj ci los tau muaj thaj tsam ob nyuag hnub. Ces ua ciav lawv txawm cia li nqis tes soj qab taug lw mus muab xauv teev tua rau puag nram teb. Txog rau nram teb xwb ces lawv txawm hais rau xauv teev hais tias, Ab xauv teev, koj ces tsis tas koj yuav tuaj npaj koj tej teb no lawm os. Kuv xav hais tias koj tseem npaj los ntshe koj yeej yuav tsis tau noj. Thaum lawv hais zom pes zaws li no rau xauv teev xwb ces kuj yog tias lawv luag zom pes zaws luag ntsuag pes qees na. Ces ua ciav xauv teev txawm tig los mus saib saib ces ub, ib tug no kuj yog hais tias Nuj Sua thiab ntag. Ces xauv teev txawm hais rau Nuj Sua tias, Ub Nuj Sua lauj, koj lim hiam kawg nkaus, koj txawm siv tuaj mus koom tes nrog txiv xeev laus lawv lawm. Koj puas paub hais tias kuv lub txiaj lub ntsig lub dag lub zog tau pab txiv xeev laus lawv los ua ntu zus. Suav txij li thaum kuv muaj 20 tawm lub xyoo, kuv muaj cuab muaj yim daws thiab ua tau ib tug txiv neej yawg khov kho lawm xwb. Ces kuv yeej tau ua txiv xeev laus tus tuam thawj tub txib nyob rau hauv zej hauv zos, muaj dab tsi los kuv yeej sab laj nrog txiv xeev laus, thiab kuv yeej tau pab txiv xeev laus yam tsis khuv xim kuv lub dag lub zog, kuv tej liaj tej teb, tej qav tej num ces yeej yog poj niam tub se ua ntau xwb, twb tsis muaj txiaj ntsim rau txiv xeev laus. Hnub no txiv xeev laus txawm tsis pom kuv lub txiaj lub ntsig, txiv xeev laus txawm muab kuv lub txiaj lub ntsig yuj sim rau puag nram kwj ha, rov qab muab kuv lub txiaj lub ntsig coj los mus ua dej kub hlab kuv, ua hluav taws hlawv kuv xwb. Yog li no koj xav seb puas tsim nyog koj yuav nrog txiv xeev laus lawv koom tes, nyob tsam hnub tom ntej txiv xeev laus ho muab koj txiav caj dab thiab nawb. Rau qhov koj poj niam uas yog koj tus niam yau Nkauj Yab los yeej tseem hluas kawg nkaus li thiab, nyob tsam ib me ntsis ces ho muaj lwm leej lwm tus tuaj puag lawm na. Nuj Sua teb ntua hais tias, Kuv tsis quav quav ntsej li na, kuv tsuas paub hais tias koj ntxeev siab rau txiv xeev laus lawm. Koj twb pom yeem ua txoj hauj lwm no los rau txiv xeev laus tau muaj thaj tsam 20 30 xyoo no, ua li cas koj tseem tsis coj kiag Ntaj Toog rov los thiab koj tseem cia Ntaj Toog dim lawm? Yeej yog koj tuaj Ntaj Toog thiab Nkauj Ntsum nkawd tog lawm xwb ntag. Tus rov taw tuam ntuj ces tseem yog koj ntag na. Hais rau koj hais tias hnub no peb yuav tsum txiav koj lub caj dab xwb xwb li. Ces ub, thooj txhij thaum no ces lawv lauj rhe lawv cov ntaj los ces lawv cia li dhia daj vog tuaj mus tua Xauv Teev na. Xauv Teev khaws nkaus tau kiag ib yag nyuag me nyuam taws los yog ib yag nyuag me nyuam cav lwj uas yog cov ntoo muab ntov ntov rau hauv teb, lawv kuj kub hnyiab tau muaj thaj tsam ib lub xyoos los lawm. Khaws nkaus tau ib yag me nyuam cav ntawd luaj nkaus li plab hlaub nyov lawm thiab ntag, ntev thaj tsam li ntawm ib me nyuam dag ntau. Nuj Sua yog tus dhia ua ntej nqis tes ua ntej ntag ces Nuj Sua dhia los ces Xauv Teev tsa loo yav niag me nyuam taws ntawd nplawm tom no los mus tib teb rau Nuj Sua taub hau ua nws yav niag cav ntawd lwj lwj thiab ces ua nws tawg ntsoog ntxaws rau saum Nuj Sua taub hau, ua rau Nuj Sua nrij npau ntsos rau nram hav, ua nws hnub qub ces ya tav toj zas, ua nws Nuj Sua ces pom hnub qub ya luaj taub dag ntag na. Sij hawm caij nyoog thaum no xwb ces ub, kuj yog Xauj Ntsim thiab muaj ob tug los yog peb tug ntawd ces lawv plaub tsib leeg nkaus. Ces thaum no tshuav lawv plaub leeg ces lawv lauj lawv cov ntaj xim kas xais los mus tua Xauv Teev ces Xauv Teev kuj tsis muaj dab tsi ntawm tes. Lawv ib sij txiav ib ntag tuaj mus ces ub, ua rau Xauv Teev kuj yog zam tsis dhau. Ces ua ciav Xauj Ntsim cia li rho loo ntaj los mus nkaug tib teb rau Xauv Teev log siab ces ua rau lub ntsis ntaj tawm plaws rau nraum nraub qaum ces lauj rhe rab ntaj rov qab ces ub, Xauv Teev vau nrov poog rau hauv av ces Xauv Teev cia li ob peb tuam tes ob peb tuam taw. Xauv Teev cia li tuag tib tug zooj nyoos lawm. Lawv txawm cia li sib pab muab Xauv Teev luag kiag rau nram qab teb nqa kiag ceev nrooj rau puag nram kwj deg. Ces lawv sawv daws txawm cia li muab kiag Xauv Teev coj mus cuam kiag rau puag nram ib lub kwj ha tob tob lawm no na. Thaum no xwb ces ua ciav Xauv Teev tus me tub Lawj kuj yog nyob rau puag tim ntug teb ces yeej ntsia ntsoov tuaj mus. Xauv Teev tus me tub Lawj txawm cia li lug kiag rau pem luag teb ces khiav ceev tsis ceev los lawm tsev lawm. Txog siav qawv qhi los mus txog ntua tsev ces ua ciav niam Xauv Teev hais rau Xauv Teev tus me tub Lawj hais tias, Ab me tub, Ua li cas koj ho tsis ev koj lub me nyuam kawm los lawm thiab ho pom koj khiav tib tug pwb teg tsog li koj los? Ces thaum no xwb Tub Lawj txawm cia li mus ntxhi tsuj tsuav txhua yam qhia kiag rau niam Xauv Teev hais tias twb yog txiv xeev laus Plaub Mag tau kom Xauj Ntsim lawv coj muaj thaj tsam li ntawm plaub tsib leej tub txib, ces lawv txawm tuaj muab kuv txiv tua tuag rau puag nram teb lawm ho niam, ntshe tam sim no kuv txiv yeej tuag lawm. Lawv muab kuv txiv tua tuag ces lawv tseem muab kuv txiv luag thiab nqa rau puag nram qab teb lawm xwb ho niam. Sij hawm caij nyoog no xwb ces ub niam Xauv Teev kuj yog chim kawg nkaus ua tes ua taw ho nthe nqhawv nqho. Tub Lawj hais rau niam Xauv Teev hais tias niam, kuv txiv yeej tau hais rau kuv lawm hais tias kom txhob ntaus ncauj rau leej twg kiag. Kuv txiv tau hais rau kuv lawm hais tias yog tias hmo no tsis pom kuv txiv los ces kom thaum ib tag hmo ntawd peb yuav tsum sau nra khiav lawm puag tim zos Tsua Liab lawm puag tim dab laug lawm no na. Sij hawm caij nyoog no ces niam Xauv Teev tshee hnyo hnyo na. Niam Xauv Teev cia li npaj zoj pes zeeg tej khoom cia tib si sau tsuag tsuag tej khaub ncaws coj los mus kauv ib pob ib pob tib si lawm ces tos kom tsaus ntuj yav ib tag hmo ntawd ces ntshe yuav tau coj cov me nyuam khiav lawm puag tim dab laug lawv zos lawm puag tim zos Tsua Liab no na. Lub sij hawm caij nyoog thaum no xwb ces ua ciav kuj yog hais tias Xauj Ntsim nrog rau Nuj Sua lawv ces rov loo qab puag nram teb los txog ntua pem zos no. Los txog ntua zos pem zaws xwb ces txiv xeev laus txawm siv los ntxhi kiag rau lawv sawv daws hais tias ua hauj lwm tiav lawm los pom. Lawv los lawv ntxhi zom zaws rau txiv xeev laus tias tiav lawm ntag na. Txiv xeev laus Plaub Mag lawv sib ntxhi zom zaws xwb ces txiv xeev laus Plaub Mag txawm rau tsuag tsuag kom tub txib rau tsuag tsuag tau kiag ib pluag mov. Lawv noj mov tsuag tsuag tag nrho ces Xauj Ntsim thiab Nuj Sua lawv txawm cia li nqa kiag lawv cov ntaj. Txiv xeev laus txawm nthe nqho tau muaj ib co tub txib uas ib co tub hluas nyob rau hauv zos uas yog ib txwv es txiv xeev laus pheej txib txib lawv sawv daws. Lawv txawm npaj zoj pes zeeg tuaj txog ntua thiab ces txiv xeev laus txawm hais rau lawv sawv daws hais tias ua no na, tam sim no tus tuam thawj tub txib nyob rau ntawm kuv xub ntiag ces muab cia rau Xauj Ntsim. Xauj Ntsim ua tus txib thiab nthe li cas ces nej yuav tsum yuav raws li Xauj Ntsim hais na. Lawv cov tub txib txhua leej txhua tus uas yog nyob rau hauv zos no ces kuj yog tias tib co laus taws laus ntxhawv, cov muaj poj niam me nyuam daws lawm xwb, muaj cuab muaj yim daws lawm. Lawv txhua leej lawv yeej paub thiab xav twj ywm hauv nruab siab hais tias ab, Xauj Ntsim yog ib tug neeg tsis tshua meej pem pes tsawg. Xauj Ntsim yog ib tug neeg siab nyoos siab tawv lim lim hiam kawg nkaus li, tsis paub qhov yog tsis yog, tsis paub tom ntej tom qab. Yog li no mas ua cas txiv xeev laus Plaub Mag ho yuav xaiv Xauj Ntsim los mus ua tus tuam thawj tub txib coj peb kab thiab qhib peb kev mus raws Ntaj Toog thiab Nkauj Ntsuj nkawd ne? Sij hawm caij nyoog no lawv sawv daws twb xav tsis tag li lawm, lawv yeej ntshai ruj rwg rau hauv nruab plawv hais tias nyob tsam ib me ntsis mus ntsib Ntaj Toog thiab ntsib lwm tus neeg nyob rau lwm lub zos, ces thaum no ho yuav muaj teeb meem vim hais tias Xauj Ntsim yog ib tug neeg lim hiam heev no na. Thaum no ces lawv siab xav tau tab sis ncauj hais tsis tawm. Yog li no ces kav liam puam chawj es ua raws nraim li txiv xeev laus Plaub Mag thiab Xauj Ntsim nkawd hais lawm xwb. Txiv xeev laus tau hais rau Xauj Ntsim hais tias Xauj Ntsim na, tam sim no koj ua tus coj tag nrho lawv sawv daws lawm. Nej muaj txog thaj tsam yim cuaj kaum leej no, Ntaj Toog yeej tsis tawv cuag zeb tsis ruaj cuag tsua. Yog nej mus nrhiav tau Ntaj Toog thiab Nkauj Ntsuj, tsis hais leej twg los xij ntag, coj tsis tau tus ciaj ces coj tus tuag xwb los yeej tau. Txiav lub caj dab nqa los rau kuv txiv xeev laus xwb los yeej tau na. Sij hawm caij nyoog thaum no ces ua ciav Xauj Ntsim txawm txhos caug ntua hais tias ua li ntawd txiv xeev laus. Xauj Ntsim tau txais kiag txiv xeev laus lo lus txib ces lawv txawm rhais roj nruam tawm plaws hauv txiv xeev laus lub zos uas yog lub zos Nuj Sua teb tom taug mus lawm. Lub sij hawm caij nyoog hnub no thaum yuav luag tsaus ntuj xwb, tav caij kiag tsoom niam txiv kwv tij neej tsa los zom pes zaws tom teb los, ces ua ciav ob peb tug tub txib uas yog txiv xeev laus tau txib thiab nthe kom cia li mus ev Ntaj Toog thiab Nkauj Ntxawm nkawd tej nyuag khoom vaj khoom tsev cuab yeej cuab tam uas yog hais tias yam twg yog muaj nqis, ces muab ev kom tag los no nyob rau puag nraum lub zos Roob Tsua Plawv Yig Zaj na. Txiv xeev laus yeej tau txib rau lawv lawm hais tias kom lawv mus txog rau puag nraud, yog hais tias lawv ev cov khoom vaj khoom tsev muaj nqis los lawm, ces ntshe txawm li cas los Ntaj Toog yeej tsis yuav Nkauj Ntxawm lawm, ces kom lawv tis taws kiag rau lub tsev tso kom lub tsev kub hnyiab kiag mus. Txhua tsav txhua yam uas yog seem nyob rau lub vaj lub tsev ces kom kub hnyiab tag nrho no na. Ces ua ciav lawv mus txog rau puag nraud ces lawv tseem mus qhib Ntaj Toog lub tsev ces ub, ua ciav Leej tod yog tus tswv zej tswv zos nyob rau hauv zos ces leej tod txib kiag cov tub hluas cov tub txib khov kho khiav zos pem zaws tuaj txog ntua ces lawv txawm tuaj mus hais thiab ua heev hlo rau txiv xeev laus cov tub txib hais tias, Ub, nej yog leej twg, leej twg kom nej tuaj mus dawj lub tsev no? Lawv txawm teb rau leej tod thiab cov hluas hais tias, Ub, nej txhob ua kub ua hnyav rau peb nawb. Peb yog txiv xeev laus nyob rau Nuj Sua teb tom taug, txiv xeev laus plaub mag cov tub txib xwb. Txiv xeev laus tau txib hais tias kom peb tuaj mus ev tej yam uas yog tsim nuj, tuaj tshawb tej yam uas tsim nqi, ev rov qab mus lawm puag tom txiv xeev laus zos. Yog hais tias hnub twg muaj pom dab yawg ntsuag ho ntsawg raug nkauj ntxawm es nkauj ntxawm ho mus ua lub neej rau yav tom ntej lawm no ces txiv xeev laus thiaj li tau Ntaj Toog thiab nkauj ntxawm nkawd cov cuab yeej cuab tam no rov qab los ua chaw phij cuam rau nkauj ntxawm mus rau lub neej lawm yav tom ntej no na. Yog li no ces ua ntej ntawd xwb kuj yog tias Tub Ki twb khiav rov qab los txog rau puag tom lub zos Roob Tsua Plawv Yig Zaj lawm. Ces ua ntej ntawd Tub Ki twb tau los mus tham thiab qhia tag txhua yam uas yog hnub Nkauj Ntsum thiab Ntaj Toog nkawd sib raws tuaj lawm na. Tub Ki yeej tau los mus qhia rau tswv zos thiab tag nrho cov neeg nyob rau hauv zos Roob Tsua Plawv Yig Zaj no, hais rau lawv sawv daws hais tias, Ub, Ntaj Toog mas xyov puas muaj hnub rov qab los nyob rau tom no lawm. Yog li no ces Ntaj Toog tseem raws Nkauj Ntsum lawm nawb, vim rau qhov hais tias Ntaj Toog tus me tub uas yog Nraug Laj Yum, Npawg Laj Yum ces twb tau coj Npawg Laj Yum tus hluas nkauj uas yog Nkauj Sia Ntos coj mus pus tuag rau puag pem qab zeb. Yog li no ces nkawd twb txiav txim siab tso lub ntiaj teb no tseg lawm, nkawd yuav rov mus yug dua tshiab. Ces kuj yog tu tu Nkauj Ntsum siab, Nkauj Ntsum tus txiv uas yog Nuj Sua los tsis tshua hlub Nkauj Ntsum twb mus yuav niam yau los lawm. Ho Ntaj Toog thiab Nkauj Ntxawm nkawd los ua lub neej nyob rau peb zos no ces nkawd niaj hnub niaj zaus sib cav sib ceg. Raws li qhov nej cov neeg hauv zej hauv zos no nej tau pom pom ntawd xwb ces kuj yuav dhuav dhuav Ntaj Toog siab. Ntaj Toog saib zoj Nkauj Ntsum khiav lawm thiab ces Ntaj Toog cia li tso tes plaub raws kiag Nkauj Ntsum mus lawm na. Yog li no ces seb Ntaj Toog lub tsev ntawd puas muaj tej nyuag cuab yeej cuab tam uas yog tsim nuj zoo siv li cas. Ces ntshe kawg peb mus muab nqa coj los mus sib faib lawm xwb lauj. Thaum lub sij hawm caij nyoog uas yog Tub Ki hais li no, ces ub, ua ciav tswv zos leej tod kuj tau tsa ncauj hais tias, kov tsis tau na, txawm li cas los yeej yuav cia nyob rau ntawd. Ces peb yuav zov kom txog ntua hnub uas lub tsev ntawd khoob voj khoob vus es Ntaj Toog yeej tsis rov los li lawm no ces yuav ua li cas los peb mam ua. Ho tam sim no xwb mas tsis pub muaj ib leej ib tug twg yuav lam mus tshawb Ntaj Toog lub tsev na. Sawv daws yuav tau saib yog muaj tub sab tub nyiag tuaj dawj los yog muaj neeg tuaj txeeb tej cuab yeej cuab tam uas yam twg yuav muaj nuj nqis nyob rau tsev ces yuav tau xyuas kom tseeb tso. Yog leej twg lam tuaj mus tshawb Ntaj Toog nkawd lub tsev ua dog ua dig yam tsis tau kev tso cai, ces txhob tu siab na, peb yuav muab ntes coj los teem txim ntag os. Sij hawm caij nyoog no ces ua ciav sawv daws kuj yog hais tias pov hwm Ntaj Toog lub vaj lub tsev los tau muaj thaj tsam ob peb hnub rov tom qab xwb. Thaum no ces ua ciav txiv xeev laus cov tub txib mam li tuaj mus txog rau puag nraum Nkauj Ntxawm thiab Ntaj Toog nkawd lub tsev. Ces lawv sawv daws mam tuaj mus tshawb Ntaj Toog thiab Nkauj Ntxawm nkawd tej cuab yeej cuab tam no na. Thaum no xwb ces ua ciav tswv zos tod leej txawm hais rau txiv xeev laus cov tub txib no hais tias ua li no na, txawm hais tias nej ev los nej tsuas tshawb tau ib nrab thiab ev ib nrab mus xwb, yuav tsum cia ib nrab, vim rau qhov hais tias cav tsis yog xeev laus ntxhais Nkauj Ntxawm tib leeg khwv nkaus xwb. Txhua yam cuab yeej cuab tam nyob rau hauv lub neej ces yeej yog hais tias Ntaj Toog yog tus khwv thiab ces yuav tau cia ib nrab rau Ntaj Toog. Yog hais tias ntev mus ntev tuaj es Ntaj Toog yeej tsis rov qab los rau hauv peb lub zos Roob Tsua Plawv Yig Zaj no lawm, Ntaj Toog tsis rov los siv Ntaj Toog cov cuab yeej cuab tam no lawm no ces nej mam ho rov qab tuaj. Muaj neeg dua kev kuv mam tso xov rau nej es kom txiv xeev laus nej rov qab tuaj ev kom tag mus nawb. Ho yog tam sim no no mas tej cuab yeej cuab tam no yuav tau muab faib rau ob leeg, nej ev ib npaug mus xwb cia ib npaug nyob. Txiv xeev laus plaub mag cov tub txib hais kiag rau leej tod hais tias ub, tsis tau nawb. Txiv xeev laus yeej tau hais rau peb lawm hais tias kom peb ev kom tag tej yam uas tsim nuj, yam twg tsis tshua tsim nqi, ces nws nyob nws rau hauv tsev no ces kom peb muab tis taws kiag rau tso kom lub tsev kub hnyiab kiag tag nrho mus. ces peb mam li rov qab los nrog peb zaum uas Nuj Sua teb tom taug no lauj. Sij hawm caij nyoog no ces leej tod ua heev hlo, leej tod hais tias, Nej cov hluas na, kuv hais zoo seb nej puas yuav xwb, yog nej yuav ces yuav, nej tsis yuav ces kuv hais rau nej na, kuv yuav tsis pub nej kov ib yam hauv vaj hauv tsev no li ntag. Nej tuaj txog lawm los nej kav tsij rov qab xwb, rau qhov hais tias kuv los twb tsis paub nej zoo pes tsawg, xyov nej puas yog txiv xeev laus plab mag cov tub txib thiab. Ib qho ntxiv tuaj los kuv twb tsis tau hnov kiag ntawm Nkauj Ntxawm thiab Ntaj Toog nkawd lub qhov ncauj tawm tuaj ua li nkawd puas pom zoo rau nej tuaj tshawb. Yog hais tias muab xav li no ces kawg nej tuaj txog lawm los tsis pub nej kov li, nej rov qab tes dawb tes npliag xwb ntag lauj. Ces ub, txiv xeev laus cov tub txib txawm cia li sib sib ntsia tag. Ces lawv txawm hais tias, Ua li no los mas peb tuaj deb tuaj heev lawm thiab, tuaj txog ob peb hnub ke mas tuaj txog ces tuaj txog ib zaug lawm ces cia koj thiab peb sawv daws mus tshawb. Cia peb sawv daws ua ke mus tshawb tej cuab yeej cuab tam es peb ev ib nrab tso, cia ib nrab raws li koj hais los tau. Thaum no ces tswv zos tod leej txawm teb hais tias, Ua li ntawd los tau los mas, yog nej pom zoo li ntawd lawm. Tswv zos tod leej thiab txiv xeev laus cov tub txib lawv txawm cia li nkag zom pes zaws mus rau hauv Ntaj Toog thiab Nkauj Ntxawm nkawd lub tsev. Ces lawv sawv daws txawm mus tshawb tsuag tsuag, ces nyob rau yav ntuj thaum ub mas cov laus kuj nyiam nyiam cov xauv dai ncaim nyiaj os. Cov xauv dai ncaim nyiaj ces yog cov muaj nqis tshaj plaws nyob rau peb lub neej Hmoob yav ntuj thaum ub hauv peb cuab yim neej kiag ntag na. Yog ib yam uas muaj nqis tshaj plaws zoo li lub neej niam no, es kuj yog tias nej cov saw tes kub thiab cov qhwv ntsej kub mus rau saw kub ntawd ntag. Ces ub, thaum lub sij hawm caij nyoog uas Ntaj Toog thiab Nkauj Ntxawm nkawd los mus sib yuav lawm xwb, ces txiv xeev laus plaub mag yeej zoo zoo siab hais tias txiv xeev laus plaub mag tus me vauv Ntxawm mas yog ib tug neeg muaj txuj ci siab. Ntaj Toog yog ib tug neeg muaj txuj muaj ci uas yog lub teb lub chaw qhuas. Yog li no ces txiv xeev laus thiaj tau phij cuam yog ob lub xauv dai ncaim nyiaj na, ib lub yog ob choj nyob rau hauv lawm, muab rau Ntaj Toog thiab uas yog Nkauj Ntxawm nkawd nqa coj los mus ua neej os. Thaum uas txiv xeev laus peb plaub leeg tub txib no thiab tswv zos tod leej lawv tshawb tshawb tej nyuag lauj kaub tais diav, lauj kaub tooj, lauj kaub hlau, ces lawv muab coj los mus sib faib tag. Ces lawv mam ho tshawb mus txog rau hauv lub phij xab, ces ua ciav tseem pom muaj thaj tsam li ntawm ob peb ce khaub ncaws tshiab tshiab, thiab tsis tag li ntawd xwb los tseem muaj ob lub xauv dai ncaim raws li hais ntawd. Ces ua ciav lawv tseem cia li muab kiag ob lub xauv no coj los sib faib kiag lawm thiab na. Tseem muaj ib me nyuam hnab zawm ncauj uas yog nyiaj txiaj kis laus nyob rau hauv thiab. Tsis tag li ntawd los tseem tshuav thaj tsam li ntawm plaub choj nyiaj. Yog li no ces tswv zos tod leej thiab lawv sawv daws tseem muab sib faib tsuag tsuag ces ub, muab ib co rov qab coj los cia kiag lawm. Ho thau tau ib co muab coj los cev rau txiv xeev laus cov tub txib ev rov qab mus rau puag tom lub zos Nuj Sua teb tom taug, tom txiv xeev laus plaub mag lawv zos lawm no na. Ces hnub no thaum tav su ntawd xwb ces kuj yog Xauj Ntsim thiab Nuj Sua lawv tau mus muab xauv teev tua tuag rau puag nram teb lawv los txog, ces tav su lawv noj su tag ces lawv txawm cia li coj tau muaj thaj tsam yim cuaj kaum leej, tib co tub txib ces taug tib ke nkhaus nkoo mus raws Ntaj Toog thiab Nkauj Ntsuv nkawd lawm. Ces thaum lawv dhau plaws lawm xwb ces ua ciav thaum yuav tsaus ntuj xwb ntag ces cov tub txib uas yog txiv xeev laus tau txib ua ntej peb plaub hnub nram i kom mus ev Nkauj Ntxawm thiab Ntaj Toog nkawd cov khoom vaj khoom tsev, nyuag cuab yeej cuab tam uas yog yam twg muaj nqis ces muab ev kom tag los ces ua ciav thaum yuav tsaus ntuj lawv txawm los txog zom pes zaws lawm. Thaum lawv los txog zom pes zaws txog ntsuab pes qees xwb ces Nkauj Ntxawm txawm zoo siab hlo khiav khuav los saib Nkauj Ntxawm tej nyuag khoom, tej nyuag cuab yeej cuab tam seb ua li lawv ho mus sau tau los li cas no ces ub, ua ciav Nkauj Ntxawm saib xwb mas zoo nkaus li lawv ev tsis tshua ntau npaum li cas, ib leeg ev ib nyuag qhov me ntsis xwb, lawv muaj thaj tsam plaub leeg. Lawv los txo kiag lawv cov nra ces ua ciav txiv xeev laus thiab niam xeev laus plaub mag nrog rau Nkauj Ntxawm lawv zoo siab hlo los mus saib Nkauj Ntxawm cov khoom vaj khoom tsev seb cov tub txib ev tau los li cas no na. Lawv los mus txog zom pes zaws xwb ces ua ciav lawv txawm los muab kiag ib daim niag ntaub coj los mus pua kiag ces lawv txawm cia los muab kiag cov tub txib ntawd cov kawm coj los hliv tsuj tsuag tag nrho cov khoom ces thaum no Nkauj Ntxawm los tshawb tsuj tsuag ces ua ciav Tej niag lauj kaub tooj lauj kaub hlau uas yog tej niag lauj kaub ua zaub ua mov lauj kaub tais diav ces ua ciav pawv tag ib nrab tsis pom los txog na. Nkauj Ntxawm ho los mus tshawb tsuj tsuav tej khaub ntsig khaub ncaws tag nrho ces ua ciav tsis pom thiab lauj, ib nrab xwb. Muaj ib feem los yog ib co ces ua ciav tsis los ces Nkauj Ntxawm tshawb tsuj tsuag cov nyiaj hauv lub hnab zawm ncauj, ua ciav cov nyiaj npib los yog nyiaj txiaj kis laus ces pawv tag nrho ib nrab lawm. Nkauj Ntxawm los tshawb tsuj tsuag lub xauv ces ua ciav pom Nkauj Ntxawm lub lawm xwb, tshuav Ntaj Toog lub. Ces thaum no Nkauj Ntxawm hais kiag rau txiv xeev laus, tsa ncauj hais rau txiv xeev laus Plaub Mag hais tias, Txiv na, cov khoom raws li kuv tshawb thiab txheeb no ces ua ciav los tsis tag ib nrab na, los ib nrab xwb ib nrab ploj tag li lawm. Tej lauj kaub tais diav mus rau tej nyuag pam vov lev puag rau tej nyuag khaub ntsig khaub ncaws, ces ua ciav los ib yam ib nrab ib yam ib nrab xwb, tej nyiaj no los ua ciav pawv ib nrab tag li lawm. Plaub choj nyiaj los ua ciav pom los ob choj lawm xwb, ho ob lub xauv uas koj muab rau Ntaj Toog wb ua xauv phij cuam mus rau wb ob niam txiv ces ua ciav pom los ib lub xwb, tsis pom los ib lub lawm thiab. Sij hawm caij nyoog no ces ua ciav txiv xeev laus Plaub Mag cem taw tes nkig taw tes ntshis rau muaj thaj tsam li ntawm lawv plaub leeg tub txib ntawd hais tias, Nej cov nyuag no na, tsis yog nej muab ev coj los txog tom kev ces nej muab qee ib co zais cia tag lawm, nyob nyob lwm hnub zoo sij hawm caij nyoog nej mam li mus muab ev los rau nej ntag puas yog? Yuav tsum yog nej muab zais lawm xwb. Thaum no ces ua ciav lawv tsa tes thov zom pes zaws hais rau txiv xeev laus Plaub Mag tias, Ub, txiv xeev laus lauj, peb yog koj tub txib tub teg tub taws xwb, yog li no ces kub los koj ntoo, suab los koj kav, es peb yuav ua li cas muaj cuab kav yuav muaj lub siab los mus nyiag tau koj txiv xeev laus? Thaum no txiv xeev laus nthe nqho hais tias, Nej tsis nyiag ua cas ho pawv tag lawm no mas? Yuav tsum yog nej muab ib yam thau me me ib yam thau me me cia lawm thiaj pawv tag li no lawm xwb. Nej cov nra no nyuam qhuav txaus nej ev sib kha los lawm xwb. Yog nej ev tag nrho ces yeej tau ib leej ib nra uas yog hnyav ncawv los lawm ntag. Lawv tsa ncauj thov kiag hais rau txiv xeev laus tias, Ub, txiv xeev laus Plaub Mag lauj, thov koj ho tsa zaj muag saib mloog peb hais thiab tso lauj, peb mam li tham qhia rau koj nawb. Nyob rau puag tom Nkauj Ntxawm thiab Ntaj Toog nkawd lub zos roob tsua plawv yig zaj, ces lawv tus tswv zos hauv lub npe hu ua Leej Tov no. Leej Tov mas kuj yog ib tug neeg nyaum thiab tsis tas li ntawd los zoo nkaus li kuj ntse kawg nkaus nawb. Peb mus tau ob hnub ces ua ciav hnub peb thaum sawv ntxov kiag xwb ces peb tawm plaws rau puag tom lub zos roob tsua plawv yig zaj lawm. Peb ncaj nraim mus rau nram Ntaj Toog thiab Nkauj Ntxawm nkawd tsev ces peb mus qhib plho ces ub, ua ciav thaum no kwv tij neej tsa tuaj zom pes zaws ces lawv tuaj hais rau peb hais tias yog ua li cas peb yog tub sab xwb los cas. Peb tau tsa ncauj hais rau lawv hais tias peb ces tseem yog txiv xeev laus Plaub Mag nyob rau puag tom Nuj Sua teb tom taug cov tub txib ntag. Yog li no ces peb tuaj ev uas yog hais tias Nkauj Ntxawm tej khoom vaj khoom tsev, tej cuab yeej cuab tam, tej yam uas muaj nuj nqis peb yuav ev kom tag no ces thaum no ub, lawv tsis pub peb nkag hauv. Muaj kiag thaj tsam li ntawm ob peb tug hluas ces ceev nrooj hais rau peb hais tias kom peb txhob maj, cia lawv mus raws lawv tus tswv zos tuaj no ces lawv txawm cia li ncaj nraim mus raws kiag lawv tus tswv zos uas yog Leej Tov tuaj txog ntua. Leej Tov txawm tuaj hais nthe nqho rau peb hais tias tsis tau li lawm, yog hais tias peb yuav tshawb yuav ev no ces peb yuav tsum ev ib nrab xwb. Yog li no ces yuav tsum faib ib nrab cia rau hauv, yog lwm hnub Ntaj Toog tsis rov los lawm, es yog Ntaj Toog lub tsev kuj yog lwj puas tsug vau koj vau kuv lawm tsis pom Ntaj Toog rov los no ces peb mam li rov qab mus ev yam uas yog peb muab tso cia ntawd dua. Yog li no ces kuj yog hais tias Leej Tov txwv tu nrho tsis pub peb ev nawb. Leej Tov tuaj mus nrog peb sib faib tej nyuag khoom no ces ib yam ces thau ib nrab, ib yam thau ib nrab. Sau tej nyuag lauj kaub tais diav tsoos tsho coj los cia ua pawg ces mam li sib faib ces muab ib nrab cia rau hauv tsev lawm. Yog li no ces tsuas pub peb ev ib nrab los xwb, ho hais txog li ntawm plaub choj nyiaj los yeej yog hais tias faib kiag ob choj cia lawm, nyob tsam lwm hnub Ntaj Toog rov los rau lub tsev, Ntaj Toog thiaj yuav muaj nyiaj chiv peev Ntaj Toog lub neej mus lawm yav tom ntej. Niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau hauv zej hauv zos tuaj cem tawg pes nqho hais tias koj tus me ntxhais Nkauj Ntxawm mas phem tshaj plaws li. Qhov uas Ntaj Toog tsis kam yuav Nkauj Ntxawm los yeej tsim nyog lawm thiab, ib tug ntxhais xeev laus, es ua li cas txiv xeev laus yeej tsis qhuab tsis qhia li los cas lawv ces lawv cem cem Nkauj Ntxawm kawg na. Tsis tas li ntawd xwb los lawv ua heev li heev, yam twg yog tsis faib ib nrab cia, ces lawv yuav tsis pub ev los li. Yog li no ces peb ua tsis tau tes thiab, ces peb thiaj tau muab faib ib nrab tso cia tag nrho lawm, tsis hais nyiaj hais txiaj, tsis hais khaub ntxig khaub ncaws pam lev chaw pua los yeej yog hais tias ev tsis tau los li, muab ib nrab tso cia tag nrho lawm. Ces kuj yog hais tias cov nyiaj nyob rau lub hnab zawm ncauj no los yeej thau ib nrab cia tib si lawm na. Yog li no ces tswv zos leej tod yeej tau ua heev hlo thiab nthe nqho rau peb hais tias yog hais tias Ntaj Toog tsis rov los lawm, hauv lawv lub zos Roob Tsua Plawv Yig Zaj, tsoom niam txiv kwv tij neej tsa leej hlob tus yau txawm qhib rooj lug dav fo tos txais Ntaj Toog thiab Nkauj Ntsu nkawd. Yog Ntaj Toog tsis rov los lawm no ces lawv mam li tso xov tuaj, peb mam li rov qab mus ev txhua yam uas yog tso cia rau Ntaj Toog ntawd. Ho yog hais tias Ntaj Toog tseem rov qab los rau lub zos Roob Tsua Plawv Yig Zaj ces txhua yam ntawd yog Ntaj Toog li lawm. Sij hawm caij nyoog no ces ub, ua ciav txiv xeev laus plaub mas tseem nthe nqho hais tias ub, ua cas nej tsis hais rau tus tswv zos hais tias txhua yam no yog kuv li, yog kuv phij cuam rau Ntaj Toog thiab Nkauj Ntxawm. Tsis tas li ntawd xwb, Ntaj Toog yog ib tug me nyuam ntsuag tsis muaj niam muaj txiv tsob zees, ib tug qaib mob cos muag xwb Ntaj Toog twb tsis muaj na, ua li cas nej tsis hais li no rau lawv? Ces ua ciav cov tub txib tseem teb zom pes zaws rau txiv xeev laus plaub mag hais tias txiv xeev laus, tej koj xwb peb yeej hais tag li lawm na, peb ces kawg tswv yim kiag lawm. Lawv yeej tau tsa ncauj hais rau peb lawm hais tias koj yeej muab nyiaj muab txiaj rau Nkauj Ntxawm thiab Ntaj Toog nkawd coj mus chiv peev nkawd lub neej los mas, tiam sis mas txhua yam no tos nkawd lub neej ho rhais tau ib kauj ruam mus rau yav tom ntej. Tsis tas li ntawd xwb los tej nyuag cuab yeej cuab tam khoom siv hauv vaj hauv tsev kuj yog muaj ntau zog tuaj lawm. Vim hais tias Ntaj Toog kuj yog tau mus nrog Nkauj Ntxawm khwv thiab, cav tsis yog hais tias koj tus me ntxhais Nkauj Ntxawm tib leeg khwv xwb no. Lawv hais li no ces kuj yog ua rau peb tag tswv yim thiab kawg txoj hau kev tws lus lawm. Yog li no ces muab txhua yam coj los mus sib faib tag ua ob phuv ces kuj yog tias peb ev ib phuv los mus rau Nkauj Ntxawm lawm xwb, tseg ib phuv rau Ntaj Toog. Thaum no ces ua ciav txiv xeev laus plaub mag tseem nyooj zog hais tias, cov nyuag neeg no na yog qhov muag dig tas li lawm yeej tsis paub li hais tias Ntaj Toog yog neeg phem kiag li ntag. Tig kiag mus hais rau Nkauj Ntxawm hais tias yog li no es me ntxhais, lawv niam thuam thiab cem koj tag npaum tsis yog koj mus nyob rau puag tom lub zos Roob Tsua Plawv Yig Zaj, mus ua Ntaj Toog poj niam, ua Ntaj Toog poj Ntaj Toog sev, ntshe koj yeej hav heev tiag pob. Nkauj Ntxawm teb ntua hais tias, kuv txiv xeev laus, koj yuav mus hais dab tsi li koj, koj saib kuv nrog koj nyob ib txhis kuv twb tsis heev ne. Qhov tseeb tiag ces yog lawv khib hais tias ua ciav Ntaj Toog los tau kuv yog ib leej me ntxhais Nkauj Ntxawm, ntxhais nom ntxhais tswv, ntxhais xeev laus dias. Yog li no ces yog ib tug neeg muaj meej mom thiab tsis tas li ntawd xwb los Ntaj Toog thiab kuv lub neej zoo nkaus li nce zuj zus tuaj lawm. Ces khib khib cov neeg ces cov neeg cia li txhob txwm tsis kam nyiam kuv li xwb ntag, ntxub kuv li ntxub kuv tuaj lawm xwb los mas. Thaum no ces ua ciav txiv xeev laus plaub mag ntxhais Nkauj Ntxawm txawm siv teb ntua li no ntag, dag kiag li ntawd lawm na. Txiv xeev laus plaub mag txawm cia li yws kiag hais tias, yog cov nyuag neeg nyob rau puag tom zos Roob Tsua Plawv Yig Zaj muaj peev xwm kawg nkaus na, tsis tau pom thiab tsis tau ntsib kuv tus xeev laus plaub mag no tias heev thiab tsiv npaum li cas. Cia nws ua nws kom kawg kawg siab kawg ntsws tso kuv mam li xyuas kom nws paub kiag sob. Ua li cas nws tseem tuaj yeem txeeb kiag kuv tus me ntxhais lub xauv lawm thiab. Tej xauv no na cav tsis yog hais tias Ntaj Toog khwv tau, yog kuv muab phij cuam rau Ntaj Toog thiab Nkauj Ntxawm nkawd xwb. Hnub no Ntaj Toog yuav kuv tus me ntxhais Nkauj Ntxawm ces sis li hais tias Ntaj Toog ho tau. Ntaj Toog tsis yuav kuv tus ntxhais Nkauj Ntxawm lawm ces txhua yam uas yog muaj nyob rau hauv Ntaj Toog lub neej yuav tsum sau kom tag nrho rov qab los rau kuv me ntxhais Nkauj Ntxawm. Ua cas tus tswv zos no tsis ntse kiag li. Thaum no ces ua ciav txiv xeev laus plaub mag txawm ho cem thawv tham yawm dawv dom li no na. Txiv xeev laus plaub mag txawm tau tsa ncauj thiab hawv qees lawm hais tias, Kav liam puas chawj, nej ev tau li no los lawm los puas chawj ntag, ob peb hnub tom ntej tos seb Xauj Ntsim lawv puas rov qab los txog, yog hais tias lawv los txog hnub twg lawm ces kuv mam li kom Xauj Ntsim mus saib xyuas tej teeb meem no lawm puag tom zos Roob Tsua Plawv Yig zaj seb. Ces ua ciav txiv xeev laus plaub mag txawm siv hawv qees li no cia lawm ntag no na. Yog li no tsoom mloog txhua leej txhua tus, txij li no mus ces peb ho mus paub txog ntawm Nkauj Ntsum thiab Ntaj Toog tso. Nkauj Ntsum tau khiav tso cia Ntaj Toog nyob rau hauv lub zos uas yog hais tias puag tom zos Co hauv tus tswv zos lub tsev. Khiav tawm ua ntej mus txhawm rau qhov kom Ntaj Toog tig rov qab, Ntaj Toog tsis txhob raws Nkauj Ntsum lawm. Nkauj Ntsum tsuas yog mus li mus tom hauv ntej xwb yuav tsis tig rov, vim rau qhov hais tias Ntaj Toog lub neej los kuj yog twb zoo lawm thiab, ces Nkauj Ntsum xav tig lawm puag tom hauv ntej tsis ntsia rov lawm no na. Es kom Ntaj Toog rov qab mus khaws Ntaj Toog lub neej uas yog nrog Nkauj Ntxawm nrog txiv xeev laus tus ntxhais pib mus kom ib nqag nto ntuj ib pluag kom nto ntsis, lub neej tom ntej kom Ntaj Toog txhob txom nyem muaj lub cuab lub yim rau luag neeg ntiaj tog qaum pes luag saib taus Ntaj Toog. Yog li no ces Nkauj Ntsum thiaj yuav tau xuas kev khiav ua ntej tsis tos Ntaj Toog lawm, thiab yuav nkaum Ntaj Toog kom kawg nkaus lub siab lub ntsws, tsis pub Ntaj Toog ntsib Nkauj Ntsum ntxiv, kom Ntaj Toog ua ib siab rov qab mus yuav Nkauj Ntxawm xwb no na. Vim rau qhov hais tias Nkauj Ntsum tsis muaj neej muaj tsa, tsis muaj niam muaj txiv, Nkauj Ntsum tseem yuav mus yuav Ntaj Toog los tsis muaj tus txhawb tsis muaj tus nqa, tsis muaj tus cev tes pab, ces ntshe lub neej tseem yuav mus xeem pib xeem peev xeem tawm. Yog li no ces yuav ua rau Ntaj Toog tsis muaj lub neej khov kho xws teb xws chaw, ces Nkauj Ntsum thiaj tau khiav. Nkauj Ntsum khiav mus txog rau puag nraum lub zos Roob Xyoob, nyob rau hnub ntawd kuj yog hais tias Nkauj Ntsum mus tawm plaws tim ntug zos xwb, ces ua ciav hnov me nyuam yaus qw ntsos pes tsuam tim lub zos Roob Xyoob tuaj. Nkauj Ntsum thiaj tau xav zoj hais tias, Ab, txhua txhua zaus muaj teeb meem ces twb yog tim kuv lub ntsej lub muag xwb, yog li no ces ntshe yuav tau muab kuv lub ntsej lub muag kauv thiab ntshe kuv yuav ua tib tug niag neeg zij ncoj zij ncaug mus rau hauv zej hauv zos kom tsis muaj leej twg mov tsis muaj leej twg tshua, mas thiaj yuav tsis muaj cov neeg uas yog cov txiv neej ua phem tau rau kuv nawb. Nkauj Ntsum txawm daws kiag Nkauj Ntsum pob nyuag khaub ncaws uas yog nqa rawv rau ntawm tes, txawm cia li muab tshawb tsuag tsuag tau kiag ib txoj nyuag me nyuam hlab se los txog ntua. Ces ua ciav Nkauj Ntsum txawm muab dua tsuag tsuag tau ob peb nyuag pluaj luaj nkaus li ntiv tes ntev thaj tsam li ob peb dos, muab coj los khi lwj khi liam rau Nkauj Ntsum cov niag plaub hau ces ua ob peb kag, phem li phem ho ntxhov li ntxhov, ces Nkauj Ntsum txawm cia li ua lub niag qhov ncauj ces zij nkoj zij nki ces tib tug phem phem nkauj lawm xwb. Ho Nkauj Ntsum txawm muab ib co niag hlov ncaig uas yog nyob rau pem tej qaum kev lawv tuaj mus rauv cub tawg ntawm tej ntug zej ntug zos lub rau tej chaw hlawv thee tej los yog tej cav kub hnyiab tej, ces ua ciav Nkauj Ntsum txawm muab pleev tsuag tsuag, so tsuag tsuag los pleev kiag Nkauj Ntsum ntsej muag ces Nkauj Ntsum ua tau tib tug niag ceb muag zees ho tib tug niag plaub hau ntxhov txoog, nqa tau tib nyuag me nyuam pob khaub ncaws ntawm xub ntiag uas yog ntawm tes ces ua ciav txawm kom nyos nkag kiag los rau hauv lawv lub zos Roob Xyoob na. Nkauj Ntsum txawm cia li ncaj nraim los txog ntua tim thawj thawj lub tsev uas yog nyob ntawm ncauj kev yuav nkag rau hauv plawv zos. Ces Nkauj Ntsum txawm tsa ncauj nug rau ob niag niam txiv tswv tsev ntawd hais tias, Ub, niam ntxawm thiab txiv ntxawm, ua li hauv nej lub zos no es puas muaj lwm txoj kev mus dhau rau lwm lub zos lawm? Ces ua ciav nkawd ob niam txiv ntawd tig tuaj mus ntsia ntsia Nkauj Ntsum ces ub, ua ciav ho tsuas yog tib tug niag ntxhais Hmoob ceb muag zees ho zoo nkaus li qhov ncauj qhov ntswg ces txawm zij nkoj zij nki xwb, ho txawm txiav muag thiab ntsais muag tuab tuab thiab ces ub, ua ciav nkawd txawm tsa ncauj teb hais tias, Ub, tus me ntxhais, es ua li ntawd koj ho yuav tuaj mus no ne, koj yuav tuaj mus dhau lawm lub zos twg ua cas koj ho tsis paub? Thaum no xwb ces Nkauj Ntsum txawm hais tau tib lo lus zoo nkaus li tsis tshua meej, zoo nkaus li yog hom niag neeg tsis tshua meej pem ruam qauj tsawv. Hais rau nkawd niam txiv ntawd hais tias, Twb yog hais tias kuv tuaj mus nrhiav nrhiav lwm lub zos kaj siab xwb os. Thaum no ces ua ciav nkawd saib saib ces nkawd txawm sib tham hais tias, Ab, niag no ntshe yog niag poj ruam xwb lauj, ntshe tsuas yog niag poj ruam nqa khaub ncaws ncig ntiaj tog qaum pem xwb, xub ntiag ncaj twg ces mus ntawd lawm xwb os. Nkawd txawm taw tes rau Nkauj Ntsuab hais tias, Ab, yog li koj ces muaj ib txoj kev puag tod, mus dhau ntawm peb ntug zos no lawm puag tod ces nce lub roob loj loj ntawd lawm nraud ces mus puag tom lub zos Roob Pov Khoov lawm ub. Thaum no xwb ces Nkauj Ntsuab txawm tias, Es tas tas tag lub zos ntawd lawm los tseem tshuav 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 thiab os no nawb. Nkawd txawm hais rau Nkauj Ntsuab tias, Ub, ntau ntau lub zos koj mus tsis tshab li os, kav tsij mus. Nkawd yoj yoj tes rau Nkauj Ntsuab ces Nkauj Ntsuab txawm rhais roj nruam dhau mus lawm. Nkauj Ntsuab nyuam qhuav dhau zog ntshe tsuas yog muaj ncua tsheeb tsam li ntawm noj ob teem mov xwb tsuas ntev li ntawd xwb nawb. Ces ua ciav Ntaj Toog txawm siv tuaj txog ntua rau ntawm nkawd ob niam txiv ntawd lawm. Ntaj Toog saib zoj ces ua ciav ob niam txiv no kuj yog nyob ntawm ncauj ke kiag thiab. Tab tom yuav nkag mus rau hauv zos Roob Xyoob ces yog Nkauj Ntsuab tuaj, nkawd ob niam txiv no yuav tsum xub xub pom xwb ntag lauj. Ntaj Toog txawm kom nyom txav zog mus ze tom nkawd lub rooj vag, tsa ncauj hais kiag rau nkawd ob niam txiv tias, Ub, niam ntxawm thiab txiv ntxawm, ua li ntawd es neb nyob qhov no xwb neb tsis mus teb. Tag kis no neb puas pom kuv tus poj niam tuaj no uas yog zoo nkauj rhib tsawm hluas ntxhias na? Yog li ntawd es neb puas pom dhau txoj kev no thiab? Ces nkawd ob niam txiv no txawm tsa ncauj hais tias, Yog tus poj niam koj hais zoo nkauj rhib no, wb tsis pom na. Ua li cas koj ho hais li koj? Wb yeej nyob ib tag kis no thaum sawv ntxov los tav no li lawm. Wb ob niam txiv kuj yog hais tias zaum ib tag kis qhov no, rau qhov hais tias wb tus me ntxhais nyuam qhuav mus yuav txiv thiab. Ces txawm yuav tuaj thaj tsam li ib ob hnub no no ces wb txawm los nyob tsoov txhuv ib tag kis no khaws ntxhib txhu no. Yog muaj leej twg tuaj dua kev ces wb yeej pom na, rau qhov tias txoj kev ces yeej hla kiag ntawm nkawd lub rooj vag xwb na. Sij hawm caij nyoog no ces ub, Ntaj Toog poob siab nthav lawm lauj. Ntaj Toog txawm tsa ncauj hais rau nkawd hais tias, Es ua li ntawd neb yeej tsis pom ib tug neeg hla kev no li los? Nkawd hais tias, Wb pom coob coob leej ntau tus kawg tab sis mas ho tsis pom tus neeg li koj hais. Ces ub, Ntaj Toog txawm cia li poob siab nthav lawm lauj. Ntaj Toog xav zoj hais tias, Ub, tsis yog Nkauj Ntsuab mus rau lwm lub zos lawm los cas ne? Ces kuj yog hais tias Ntaj Toog tuaj txog rau puag tom kev ces ua ciav muaj ib txoj kev kuj yog ncaim kiag mus rau sab laug rau nrad ho tsis tshua do heev lawm na. Txoj kev ntawd ces nqis hav raws roob rau puag nram ub lawm ntag. Ntaj Toog twb taug mus muaj thaj tsam li ntawm plaub tsib quav tsev rau nram hav ces Ntaj Toog mam li lem rov qab los mus. Tiam sis mas txoj kev ntawd ho tsis tshua du pes tsawg, zoo nkaus li ntxim neeg tsis tshua mus heev na. Ces ua ciav Ntaj Toog txawm tsa ncauj hais thiab nug rau nkawd ob niag niam txiv ntawd hais tias, Yog li ntawd es niam ntxawm thiab txiv ntxawm, txoj kev uas yog tuaj puag tom lub zos Co tuaj rau nej lub zos Roob Xyoob no tuaj puag nraum zos Tsua Liab tuaj na, es ua li ntawd tuaj txog tom tej nrab ke tod puas muaj lwm txoj kev ncaim mus rau lwm lub zos lawm? Nkawd txawm tsa ncauj hais tias, Ub, yeej tsis muaj li lawm na, muaj tib txoj mas kuj yog mus rau puag nram zos Mab Daum. Tiam sis mas tuaj txog rau puag tom nrab ke tod ces kuj yog hais tias nqis hav lias, tuaj tod tuaj ces ncaim sab laug nqis hav lias raws roob rau puag nrad lawm. Txoj kev ntawd ces tsuas yog hais tias peb lub zej lub zos thiab cov neeg nyob rau puag tom zos Tsua Liab, lawv tsuas yog tuaj mus taug ev roj ev ntsev xwb, ces txoj kev ntawd me ntsis nphob tsis tshua do li txoj no na. Ntaj Toog xav zoj tau lawm hais tias, Ub, yog li no mas Nkauj Ntsuab yuav tsum yog ncaim rau txoj nrad lawm lauj. Nkawd ob niam txiv ntawd los ua ciav nkawd txawm hais rau Ntaj Toog tias, Ub, yog koj tus poj niam zoo nkauj rhib no wb tsis pom na me tub na. Ntshe yog ncaim mus rau txoj sab nrad lawm tiag lauj, wb ntshai tsam ib me ntsis mus rau puag nram zos Mab Daum lawm ne. Yog li no mas koj yuav tau ceev ceev nawb. Nyob tsam ib ntsis mus txog rau nram zos Mab Daum ces luag saib saib yus yog ib tug poj niam xwb, yus ho yuav yog ib tug neeg uas zoo nkauj rhib thiab. Thaum no luag saib hais tias tsis muaj txiv neej nrog yus tuaj, ces thaum no luag ho lam ua li cas rau yus na, koj yuav tau tig rov qab mus nrhiav. Ces Ntaj Toog txawm ho tsa ncauj nug rau nkawd ob niam txiv no ntxiv hais tias, Ub, yog li ntawd es niam ntxawm thiab txiv ntxawm, puag tom kev tshuam ntawd lawm puag tom zos Mab Daum los yog nram zos Mab Daum, ua li yuav mus deb npaum li cas? Ces nkawd txawm tsa ncauj hais tias, Ub, deb hos. yuav mus thaj tsam li ntawm ib hnub na, rau qhov tias peb mus ntawm peb zos no mus kiag rau puag nram zos Mab Daum mus ev ntsev ces yeej yog mus ib hnub ntau thiaj mus txog rau nrad, mus nog ntsev thiab ces kuj yog hais tias los ib hnub ntau thiaj txog pem no ces suav mus los tib si ces yeej yog peb hnub txwm nkaus rau rau siab mas thiaj rov qab los txog rau puag pem zos no na. Sij hawm caij nyoog no ces ub, Ntaj Toog poob siab nthav, Ntaj Toog tias yog lawm lauj. Yog hais tias neb twb nyob no xwb es neb ho tsis pom thiab no ces tej zaum yog rau puag nrad lawm tiag lauj. Ntaj Toog txawm tig los mus ua tsaug rau ob niam txiv no ces ub, Ntaj Toog tsis paub rau qhov nkawd tsis qhia hais tias nkawd twb tau pom ib tug nyuag poj ruam tuaj lawm thiab, nkawd ho tsis hais li no ces Ntaj Toog tsis ras thiab na, nkawd hais tias nkawd pom thiab ntag. Tab sis mas tsuas yog tsis pom tus zoo ib yam li Ntaj Toog hais xwb no ces ub, Ntaj Toog poob siab nthav lawm. Ntaj Toog thiaj tau yuam kev rov qab ceev tsis ceev rau puag tom nrab ke lawm na. Ntaj Toog mus txog ntua rau tom kev tshuam xwb ces ua ciav kuj yog deb kawg nkaus thiab ces twb tsaus ntuj zuag lawm. Ntaj Toog nyuam qhuav ncaim kiag kev tshuam rau nram hav ces kuj yog muaj kiag ib tsob nyuag ntoo loj loj tas zog tsaus tsaus. Tsaus ntuj kiag lawm thiab twb tsis pom kev mus heev lawm ntag, hauv tej hav zoov ces tsaus dub nciab lawm. Ntaj Toog saib zoj tsob ntoo loj loj ntawd ces Ntaj Toog txawm cia li nce kiag tshoom kiag tsob ntoo ntawd, nce hlo nto plaws rau puag saum cov ceg ces Ntaj Toog txawm cia li mus pw kiag rau saud lawm. Sij hawm caij nyoog no xwb ces ua ciav Ntaj Toog pw pw nyob rau hmo no, kaj ntug plaws thiab ces Ntaj Toog rov qab nqis loo ntoo. Ces hnub tom qab no Ntaj Toog kuj yuav rau siab ntso mus ib hnub tsaus ntuj ntais. Ntaj Toog mam li mus txog ntua rau puag nram zos Mab Daum na. Thaum Ntaj Toog txog ntua rau nrad xwb, ces kuj yog tias muaj ob niam tub Mab Daum tuaj mus ua tau ib lub nyuag vaj zaub nyob rau puag tom kev, ces yeej tuaj mus txawv txawv zaub hnub no ib hnub. Nkawd kuj los lig lig thiab ces nkawd txawm los rau tom ntug zos no ces ua ciav ze ze zos lawm xwb ntag os. Ntaj Toog txawm raws ceev nrooj ti nkaus ntawm nkawd ces nkawd txawm tig loo tuaj saib ua ciav ho pom tib tug txiv neej Hmoob zoo nraug ntxiag thiab. Ces tus niam Mab Daum no mas yeej muab muab ntsev rau Hmoob lawm ces yeej paub paub Hmoob tas zog lawm. Ua ciav tus niam Mab Daum no txawm tsa ncauj hais rau Ntaj Toog hais tias, Ab, puas yog hais tias koj tuaj mus ev roj ev ntsev? Sij hawm caij nyoog no xwb ces ua ciav Ntaj Toog txawm teb rau niag niam Mab Daum no tias, Ub, tsis yog. Twb yog kuv tuaj raws kuv tus poj niam xwb, kuv tus poj niam khiav tuaj mus ces ntshe yog nws khiav taug nej txoj kev no tuaj lawm. Nag hmo xwb mas ntxim kuj yog tuaj tsis txog, tab sis mas tej zaum hnub no thaum uas yav tav su ntawd, tej zaum nws kuj ho yuav tuaj txog rau nram nej zos no lawm los kuj paub tsis tau thiab, es ua li ntawd nej puas pab pom? Ces ob niam tub no tus leej niam txawm teb tias, Ub, wb ob niam tub mas yeej ua vaj zaub hnub no, txawv zaub ib hnub ces yeej tsis pom li na. Yog li no mas ntxim li muaj neeg tuaj los wb yeej pom na, ua cas koj hais li koj? Ntaj Toog txawm tias, Ab, yog neb txawv zaub xwb no nyob tsam neb sib sib zog rau rau siab txawv zaub, neb pheej khoov mus saib hauv av xwb ces ntshe neb tsis pom xwb lauj. Sij hawm caij nyoog no ces ua ciav Ntaj Toog txawm hais li ntawd rau ob niam tub no na. Nkawd ob niam tub tus leej niam txawm tias, Ab, tab sis yog ntxim muaj neeg tuaj no wb yeej pom na, do do xwb ne. Thaum no xwb ces ua ciav Ntaj Toog twb poob siab tsis tsawv lawm thiab, tab sis mas ua li cas tus poj Mab Daum no txawm hais rau Ntaj Toog hais tias, Ab, tsis ua li cas los mas, txawm li cas los koj twb tuaj txog lawm thiab ces kav tsij mus lawm tom zej tom zos, es koj mam tsa ncauj mus nug seb ho puas muaj leej twg pom. Tej zaum tsam puav tuaj ces wb ob niam tub ho tsis nco qab pom thiab, yog li no ces kav tsij mus lawm tom zos, nrog wb ua ke mus lawm tom zos tso mam mus tsa ncauj nug seb cov neeg nyob rau hauv zej hauv zos puas muaj leej twg pab pom. Ntaj Toog txawm teb rau ob niag niam tub Mab Daum no tias, Ua li ntawd los mas. Ntaj Toog txawm ho nrog kiag ob niag niam tub Mab Daum no taug kev ceev nrooj los kiag rau tom plawv zos Mab Daum lawm no na. Thaum Ntaj Toog los txog ntua hauv plawv zos xwb ces ub, me nyuam yaus kuj yog dhia zom pes zaws, rau qhov tias tab tom yuav tsaus ntuj txog tes, duab hnub ces twb nto plaws roob lawm. Hauv tej plawv zej plawv zos ces ntxoov ntxoo los luas ho twb yuav tsaus ntuj lawm na. Ua ciav Ntaj Toog thiab ob niam tub Mab Daum ntawd mus txog ntua rau tod ces ua ciav ob niam tub Mab Daum ntawd txawm tsa ncauj hais rau cov mab daum uas zaum nplawg pes ntia hauv tej plawv zej plawv zos hais tias, Ab, hnub no nej nyob Nej puas muaj leej twg pab pom tus txiv neej Hmoob no nws tus poj niam, nws tus poj niam mas hais tias hluas ntxhias zoo nkauj rhib no. Ua li ntawd nej leej twg ho pom pab pom thiab, yog pab pom los ho pab qhia rau nws nawb. Lawv sawv daws txawm cia li sib tig ntsia zom pes zaws ces lawv txawm tias, Ab, hnub no mas kuv tsis nyob hauv tsev lawm thiab, kuv nyuam qhuav mus teb los yog mus qav mus num los no xwb. Muaj ib txhia ces txawm hais li ntawd na, ib txhia ces, Ab, kuv yeej nyob rau hauv tsev xwb na. Ntxim li tsis pom muaj neeg tuaj, yog neeg tshiab no tej zaum aub yuav tom tom na. Kuv yeej nyob hauv tsev no xwb, ntxim li tsis muaj leej twg tuaj dhau na. Thaum no ces ua ciav muaj ib txhia ces lawv kuj hais li no ntsuag pes qees thiab na, hais nplawg ntias li ntawd lawm. Ces ua ciav ob niam tub mus ua zaub no los, tus leej niam txawm hais rau Ntaj Toog tias, Ub, tsis ua cas los mas, tsaus ntuj lawm thiab ces kav tsij los pw nram kuv no, los so pw nram uas yog hais tias kuv tus txiv wb lub tsev. Kuv tus txiv los kuj tseem nyob thiab, tiam sis mas tag kis mam ho nrhiav dua los yeej tau. Thiab tsis tas li ntawd xwb, mam li ho nug nug seb puas muaj leej twg pom tuaj. Raws li kuv xav xwb mas xyov puas tuaj rau puag nram peb zos no na. Thaum no xwb ces ua ciav Ntaj Toog saib kuj yog tsaus ntuj lawm, ces Ntaj Toog txawm cia li nrog ob niam tub uas yog nkawd tuaj mus ua vaj zaub ntawd lawv nkawd qab, ces ua ciav hmo no Ntaj Toog txawm mus pw rau nram ob niag niam tub uas yog mab daum no tsev lawm. Nyob rau hmo no ces ub, ua ciav Ntaj Toog kuj tsis tsaug zog lub qhov muag cig tsum, xav ntev xav ntau, xav phem xav zoo rau Nkauj Ntsuv lawm xwb ub. Ho ntshai ib ke hais tias nyob tsam ib me ntsis Nkauj Ntsuv yog ib tug poj niam xwb, tuaj txog rau tom tej yam kev yam ncua cia li tuaj mus ntsib tej niag neeg, tej tug niag txiv neej yus tsis paub cia li muab txhom coj mus ua phem li cas lawm los muaj. Tsis tas li ntawd xwb los kuj yog taug yam kev yam ncua tuaj deb li deb qav tsheej niag hnub, yog li no tsam muaj dab muaj tsov ua li cas rau, ho muaj mob muaj nkeeg es cia li mus nkaum rau tom tej lawm no mas ub, Ntaj Toog mas ntshai thiab txhawj kawg nkaus. Ntaj Toog pw tsis tsaug zog ces hauv lub siab lub ntsws ces thov niam thov txiv thov ntuj thov teb quaj qaws xwb nawb. Hauv Ntaj Toog siab ces tsuas thov hais tias, Ub, niam thiab txiv uas yog hais tias Nkauj Ntsuv niam thiab txiv, Kaub Keem thiab Maiv Co, nrog rau kuv txiv yawg kuv, thov nej cov laus thiab nej kav tsij pab pov hwm tsom kwm Nkauj Ntsuv mus kom nyob muaj chaw, es kom kuv nrhiav tau Nkauj Ntsuv thiab ua tus coj kab coj kev kom kuv nrhiav tau Nkauj Ntsuv sai sai nawb. Nyob tsam nws yog ib tug poj niam xwb ces nws ho taug kev tuaj mus ho ntsib tej niag neeg phem, muab nws ua li cas rau tej yam kev yam ncua los kuj muaj, nej kav tsij pov hwm tsom kwm Nkauj Ntsuv. Tam sim no ces kuj yog kawg kuv txoj hau kab, kawg kuv txoj hau kev lawm, kuv twb tsis pom qab yuav taug txoj kab txoj kev twg mus nrhiav Nkauj Ntsuv li. Kuv tsis paub yuav nrhiav Nkauj Ntsuv li cas thiab, rau qhov lub ntuj loj li loj, teb dav li dav, kev ntau li ntau, sib chab sib chaw. Xyov Nkauj Ntsuv nws nce nws lub laj roob twg li lawm ces kuv tsis paub lawm na, es nej ho los ua tus coj kab coj kev thiab lauj. Ntaj Toog kuj yog thov thov rau hauv nruab siab nruab ntsws ces Ntaj Toog pw nyob rau hmo no ib hmos. Kaj ntug plaws hnub tom qab xwb ces ob niag niam txiv mab daum txawm sawv tsees los ua tshais xwb ces ua ciav Ntaj Toog txawm sawv kom nyos rov qab los mus zaum ntua. Ntaj Toog txawm ua tsaug rau ob niag niam txiv mab daum ntawd tias, Ua tsaug, ua tsaug nawb niam tij thiab tij laug uas tau los mus so neb tsev, es tej zaum yuav kaj ntug txog tes no thiab ces ntshe kuv yuav rov qab lawm. Thaum no xwb ces ua ciav ob niag niam txiv mab daum txawm tias, Tsis muaj leej twg pom koj poj niam thiab ces tej zaum yuav tsis tuaj nram no na, rau qhov hais tias txoj kev uas yog puag pem nej txoj kev es yuav ncaim tuaj rau peb zos no no mas neeg tsis tshua taug pes tsawg ces txoj kev ntawd tsis du na, rau qhov hais tias nej Hmoob ces ib xyoos no tuaj li thaj tsam ob peb pab peb plaub pab tuaj mus ev ntsev xwb ces cov ntsev tag uas tsis muaj noj lawm mam li tuaj xwb ces tsis do na. Yog li no mas ntxim li koj poj niam yuav tsis tau luag taug txoj kev ntawd tuaj, tej zaum yeej yuav tsum yog taug txoj kev do lawm xwb es koj kav tsij mus nrhiav raws txoj kev do. Ntaj Toog txawm tias, Ub, tej zaum yog thiab los xyov puas yuav tuaj rau puag nram no thiab, tiam sis mas tuaj kom kawg kev tso, mam li ho mus nrhiav rau lwm qhov, rau qhov tias lawv los lawv tsis pom thiab no ces kuv mam li tuaj rau puag nram no lawm. Ob niag niam txiv mab daum txawm muab kiag tau ib pob nyuag nplooj coj los ntim kiag tau ib co niag qub mov txias uas nag hmo noj tsis tag, ntim rau hauv ib pob nplooj ces muab kauv tsuag tsuag coj los cev kiag rau Ntaj Toog. Ces Ntaj Toog kuj ua tsaug rau ob niam txiv mab daum ces Ntaj Toog txawm rau siab ntso rov qab los lawm na. Hnub no Ntaj Toog sawv ntxov thaum qaib qua laws xwb ces ua ciav Ntaj Toog los mus ces ub, los pog nram zos Mab Daum los ces taug dej nce toj nawb, taug ntug dej raws nce toj ces kuj yog hais tias ua kaub ua kam ces kev khaub khuab luab ces los nce toj ces los tsis taus lawm na. Txog ntua pem hau dej ces yuav tshoom rov qab los mus rau puag pem zos Hmoob ces deb kawg nkaus thiab nce toj heev lawm. Hmoob ces yog nyob rau puag pem roob hos Nplog ces nyob rau puag nram tiaj nrag ces puag nram ub ces ub, thaum rov qab los ces kuj yog tig nce toj los mus lauj, los tsis qig kev ces nce nce toj ces rau siab ntso los mus. Twb yog sawv ntxov thaum qaib qua laws los ces los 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 ces ub, tsaus ntuj ntais los txog rau puag pem kev tshuam. Ntaj Toog rov qab los mus nce kiag tsob ntoo qub puag pem kev tshuam rov los pw kiag saum tsob niag ntoo qub na. Ntaj Toog los pw saum tsob ntoo ces ua ciav nyob rau hmo no thaum yav ib tag hmo dua ntais twb yog kaj ntug lawm. Ces ua ciav thaum yuav kaj ntug txog tes lawm thiab ces Ntaj Toog txawm cia li ua ib tug yog toog na. Rau qhov tias tsob niag ntoo uas yog Ntaj Toog pw no ces kuj yog nyob kiag rau nram qab ke xwb. Ces thaum no Ntaj Toog txawm cia li ua ib tug yog toog tias ab, ua cas Ntaj Toog sawv rawv saum tsob niag ntoo saud, tav su nrig ho tej nyuag kab hav zoov kab nqos vias ces quaj zom pes zaws quaj nroo nrooj quaj ntshos pes tsuam tim tej nram tej tuaj. Ces ua ciav Ntaj Toog tuaj saum ntoo ntsia ntsoov rau pem kev ces ub, ua ciav pom Nkauj Ntsum nqa rawv pob nyuag me nyuam khaub ncaws uas yog Nkauj Ntsum yeej nqa rawv ntawd ncaj nraim taug kev dhau plaws tuaj mus rau puag tom lawv lub zos Roob Xyoob lawm no na. Thaum no xwb ces ua ciav Ntaj Toog txawm tsa suab hlo qw, tsa suab hlo hu hais tias, Nkauj Ntsum, Nkauj Ntsum, tos kuv tso, tos kuv es kuv nyob saum ntoo no xwb, cia kuv nqis kiag los tso wb mam li mus. Ua ciav Ntaj Toog qw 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 ces Nkauj Ntsum tsis hnov lauj. Nkauj Ntsum ces tsuas yog nyo hauv rawv ntsia kev ntsoov taug kev ceev nrooj tuaj lawm xwb dhau plaws lawm. Ces ub, Ntaj Toog qw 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 ces ua ciav Ntaj Toog hnov dheev tsim dheev los. Ua ciav hav zoov ces nrov nta vo xwb, hav yeem lug rau ub rau no ces ub, Ntaj Toog twb qw Nkauj Ntsum thiab hu Nkauj Ntsum tawm plaws sab saum no ces ua ciav Ntaj Toog mam li hnov na, hav vo vo lawm. Ntaj Toog tsim dheev los ces Ntaj Toog txawm xav zoj hais tias, Ub, npau suav xwb los sav. Ntaj Toog saib saib ces ub, ua ciav qab ntug ntsa ntsa lawm, ntshe tshuav tsis ntev xwb yuav kaj ntug lawm lauj. Ntaj Toog nyob nyob ib me pliag zoj kaj ntug txoog xwb, Ntaj Toog txawm nqis plhuav saum ntoo los txog ntua rau hauv av ces rau siab ntso muab kev sis rov qab tuaj mus rau puag tom zos Roob Xyoob. Thaum no ces Ntaj Toog rau siab ntso tuaj mus tau ib me nyuam tav su hnub twb yuav luag ntseg, ces ua ciav Ntaj Toog mam rov qab tuaj mus txog ntua rau puag tom zos Roob Xyoob nawb. Ntaj Toog tuaj mus txog ntua ntawm ntug zos xwb ces ua ciav nkawd ob niag niam txiv uas nyob ntawm lub niag tsev thawj thawj lub niag ntawm ncauj ke uas yuav nkag lawm hauv zos ces ua ciav nkawd tseem nyob nkawd qhov qub zoo nkaus nkawd pheej npaj ub npaj no tas zog ntawm mom kaum xwb. Ces Ntaj Toog twb mus tau peb hmos mam rov qab los txog qhov qub ces ub, ob hnub tseem ho peb hmos lawm na. Ua ciav nkawd ob niam txiv ntawd txawm tig kiag rov qab tuaj pom Ntaj Toog ces nkawd txawm tsa ncauj hais rau Ntaj Toog tias, Ab me tub, es tsis yog koj yeej mus nrhiav tsis tau koj poj niam li los? Thaum no ces Ntaj Toog txawm teb tias, Ub, tsis pom li lauj. Nkawd txawm hais rau Ntaj Toog hais tias, Ub, yog tsis pom yuav ua cas no? Koj twb mus tau thaj tsam peb hmos no lawm, ntshe koj yeej mus txog rau puag nram zos Mab Daum lawm lauj puas yog? Ces Ntaj Toog txawm teb rau nkawd hais tias, Yog kawg os, kuv twb mus txog rau puag nram zos Mab Daum lawm, tab sis mas lawv hais tias lawv yeej tsis pom li thiab no ces kuv thiaj ua siab rov qab los mus taug txoj kev no seb puas pom lawm xwb lauj. Ces ua ciav ob niam txiv ntawd tias, Ab, tab sis mas hnub ntawd koj hais tias koj poj niam zoo zoo nkauj no, hnub ntawd ces wb yeej pom ib niag poj niam los mus dhau plaws lawm thiab ntag, tab sis mas tsis zoo li tus koj hais ntawd na. Ntaj Toog txawm tias, Ub, es zoo li cas? Ces ua ciav nkawd ob niam txiv txawm teb rau Ntaj Toog tias, Tsis zoo li koj hais lauj me tub lauj. Wb yeej pom ib niag thiab ntag, tab sis zoo nkaus li niag poj ruam xwb. Nyuam qhuav los hais lus rau wb los nug kev hais tias ua li ntawm peb lub zos Roob Xyoob no puas muaj lwm txoj kev mus rau lwm lub zos lawm. Ces wb yeej tau tsa ncauj qhia rau nws lawm hais tias mus ntawm peb mus no lawm puag nraud nce lub roob loj loj ntawd lawm sab nraud ces yuav mus rau puag nraum lub zos Roob Pov Khoov lawm, thiab mus ntau ntau lub zos tas zog lawm no ces ua li cas nws tseem cia li rhais roj nruas lawm xwb. Nws nyuam qhuav mus ntev zog thaj tsam li ntawm noj ob teem mov xwb ces koj tseem tuaj txog ntua no. Thaum no ces ua ciav Ntaj Toog tseem paub zoj lawm lauj. Ntaj Toog xav zoj tau tias yuav tsum yog Nkauj Ntsum, nws lam ua nws tus kheej phem phem tas zog lawm xwb. Yog li no mas lawv sawv daws thiaj li tsis paub lawm. Ntaj Toog tseem tau tsa ncauj hais tias, Ub, yog li ntawd es niam ntxawm thiab txiv ntxawm, puas yog hais tias zoo nkaus li nws nqa ib pob nyuag khaub ncaws thiab? Sij hawm caij nyoog no xwb ces nkawd tseem teb rau Ntaj Toog tias, Yog lawm ntag lauj. Zoo nkaus li nws yeej tsis nqa ib yam dab tsi li, nws nqa tib nyuag me nyuam pob khaub ncaws xwb sub ntag na. Sij hawm caij nyoog no ces Ntaj Toog mam li teb rau nkawd hais tias, Tus ntawd ces yog lawm ntag lauj, yog tus ntawd lawm ntag. Nkawd tseem tias, Ub, es yog tus ntawd no es koj twb hais tias zoo zoo nkauj no ne? Ntaj Toog tseem teb hais tias, Ub, qhov ntawd es yog thaum nws khiav ntawm kuv tuaj mus ces ntshe nws ntshai tsam ib ntsis muaj neeg paub hais tias nws zoo nkauj, ces nws tseem cia li kho nws tus kheej lawm xwb os. Nws ib txwm yav tag los nws yeej tau kho nws li ntawd los dua lawm thiab. Tab sis mas kuv ho tsis nco qab nug neb hais tias ua li neb puas ntsib ib tug ntxhais zoo li cas li no. Ob niam txiv laus ntawd tseem teb tias, Ub, yog li no mas me tub lauj, tim koj thiab tim wb tib si lawm lauj. Wb ob tug pom los tsis qhia kom meej kom tseeb rau koj, koj tus nug los tsis nug kom kawg paus kawg ntsis, es tseem cia koj rov qab mus rau puag nram zos Mab Daum ces ntshe koj poob qab deb heev lawm na. Tau peb hmos no mas ntshe yuav mus deb heev li lawm. Ho yog hnub ntawd kiag es koj tseem qhia kom ncaj thiab wb qhia koj kom khav mas tsis kawg koj khiav ob peb pwm lawm tom peb ntug zos lawm puag tid xwb, koj yeej mus caum tau thiab raws ncav kiag lawm ntag na. Yog li no mas tim peb sawv daws lawm lauj, yuav ua cas thiab lauj? Ntaj Toog xav xav ib nyuag pliag zoj, Ntaj Toog tseem teb rau nkawd hais tias, Tsis ua li cas, tsuav neb tau qhia li ntawd rau kuv lawm xwb ces kav liam puam chawj kuv mam li mus raws. Thaum no ces Ntaj Toog thiaj tau poob qab Nkauj Ntsum deb heev lawm. Hnub uas Nkauj Ntsum tau sawv kev tuaj mus ces tso Ntaj Toog tseg rau puag nraum lub zos Co. Thaum qaib qua laws twb muaj 800 nyob rau lub zos Co sawv los mus rauv taws zom zaws lawm, thaum ntawd ces Nkauj Ntsum mam li tuaj na. Ces noj tshais kiag me ntsis thaum sawv ntxov ntawd xwb ces Ntaj Toog ho tig loo raws Nkauj Ntsum. Ces Ntaj Toog yog txiv neej, Ntaj Toog twb raws yuav luag tau Nkauj Ntsum lub sij hawm caij nyoog thaum Nkauj Ntsum tuaj txog rau lub zos Roob Xyoob. Tab sis mas tuaj yuam kev hauv ib pwg tig rov qab mus rau puag nram lub zos Mab Daum lawm. Ces mam li rov qab los txog rau ntawd ces poob qab los lawm peb hmos ces poob qab deb kawg nkaus lawm na. Ntaj Toog lub siab ces hnov quaj qawm ho mob tsheej niag zaj mob tsheej niag teg. Xav zoj tau hais tias Nkauj Ntsum, ua li cas koj yuav mus phem tag npaum li koj thiab? Tam sim no kuv poob koj qab yog peb hmos nkaus lawm, xyov kuv yuav ua li cas tuaj mus nrhiav tau koj lauj. Ces ua ciav Ntaj Toog mam li rau siab ntso lub sij hawm caij nyoog thaum yav tav su no, rhais roj nruas ceev nrooj tuaj mus rau puag nraum lub zos Roob Pov Khoov lawm no na. Hnub no thaum yuav luag tsaus ntuj tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tab tom pub qaib pub npua zom pes zaws xwb, ces ua ciav Nuj Sua thiab Xauj Ntsim lawv twb tuaj mus pw kiag nyob rau hauv lub zos Roob Xyoob no lawm thiab ntag. Lawv kuj yog tuaj mus nug ob niag niam txiv nyob hauv lub zos Roob Xyoob uas yog Ntaj Toog thiab Nkauj Ntsum nkawd tuaj nug nug. Ob niag niam txiv no ces lub tsev kuj yog nyob kiag rau ntawm ncauj ke, ces leej twg tuaj los yeej tsa ncauj nug tas nrho li na. Lawv tuaj mus piav txog thiab nug txog hais tias puas pom ib khub nkauj nraug uas yog sib raws tuaj txog rau ntawd. Tus hluas nraug mas kuj yog lawv qab tiam sis mas tus hluas nkauj tuaj ua ntej lawm. Lawv tuaj piav txog Ntaj Toog thiab Nkauj Ntsum ces ob niam txiv ntawd twb tau qhia rau Nuj Sua lawv lawm hais tias, Ub, hais txog li khub hluas nkauj hluas nraug uas yog nej hais nej no mas peb tsis paub hais tias yog nkauj nraug no na. Peb yeej pom ib khub ntag, tus hluas nraug mas ntshe yuav muaj hnub nyoog thaj tsam li ntawm 30 tawm xyoo me me lawm. Kuj yog hais tias tab tom ntxhib dhev xwb, ho tus hluas nkauj los yeej ib yam nkaus. Ces tus hluas nraug los yog tus txiv neej no yeej tau qhia hais tias nws tuaj mus caum nws tus poj niam xwb no ces peb xav hais tias yog niam txiv txij nkawm xwb no na. Tiam sis mas tus txiv los yog tus hluas nraug ces ua ciav tseem mus yuam kev tig rov qab qhov no mus nrhiav rau puag nram zos Mab Daum lawm ces nyuam qhuav los txog hnub no thaum tav su no xwb. Ces ua ciav rov qab los nug nug ces mam li paub hais tias, ub, yog lawm, tus hluas nkauj ces kuj ua ib tug poj ruam ruam, ho tsis tas li ntawd los ua ciav ceb ceb muag tas zog thiab. nqa rawv ib pob khaub ncaws. Thaum no ces ua ciav tus hluas nraug mam li rau siab ntso paub tias yog lawm ces rau siab ntso lub sij hawm caij nyoog hnub no tau tav su ntawd rau puag nraum zos Roob Pov Khoov lawm. Sij hawm caij nyoog no xwb ces ua ciav Nuj Sua thiab Xauj Ntsim nkawd tseem luag luag tag. Xauj Ntsim thiab Nuj Sua nkawd tseem hais tias yog li ntawd mas zoo hwv tsam rau peb lawm ntag na. Xyov leej twg tseem yuav yog tus xub mus nrhiav tau Nkauj Ntsum. Tag kis peb kav tsij cuab kom ntxov tshaj plaws na. Nyob rau hmo no ces ua ciav Xauj Ntsim thiab Nuj Sua lawv tseem tau thov tsev pw nyob rau hauv zos Roob Xyoob lawm no na. Cia peb sawv daws los mus mloog thiab paub txog uas yog Nuj Sua niam thiab txiv ua ntej tso ib me ntsis, peb mam li rov qab los mus paub txog rau ntawm Nkauj Ntsum thiab Ntaj Toog nkawd na. Nuj Sua niam thiab txiv mas hu ua Paj Kawm thiab niam Paj Kawm, nkawd yeej ib txwm nyob puag tom lub zos Hav Dej Txias. Sib yuav los mus tau ntau ntau lub xyoo, yeej rau siab ntso ua lub neej los mus tau ntau ntau xyoo lawm. Tiam sis mas ua ciav niam Paj Kawm thiab Paj Kawm nkawd ho tsis muaj me nyuam li, ces ua ciav tsuas yog yug tau Nuj Sua yog tib leeg tub xwb, ces nkawd yeej hlub hlub kawg nkaus. Nkawd thiaj ywj ywj Nuj Sua siab, yog li no ces Nuj Sua thiaj dhau mus ua ib tug neeg tsis tshua. Meej Pem thiab Nuj Sua thiaj txawj txawj lim hiam tas zog, tsis tshua txawj hais lus zoo pes tsawg, tsis paub txog qhov yog tsis yog na. Rov qab quj qees thiab lub sij hawm caij nyoog thaum nkawd yug tau Nuj Sua los mus, ces twb yog ntau xyoo nkawd twb ua lub neej laus tsawv lawm, kuj yog fiv fiv luag ntiag tog qaum pes, luag muab muab tshuaj kev neeb kev yaig los kuj yog nrhiav txhij nrhiav txhua, ces thiaj li mam yug tau Nuj Sua. Thaum yug tau Nuj Sua los ces Nuj Sua yog ib tug tub twm xwb, nkawd hlub hlub ywj ywj kawg nkaus. Yog li no ces tsis hais lub neej niam no los yav ntuj thaum ub na, yog khub niam txiv twg es yug tau ib tug tub los yog tib tug ntxhais xwb yug los ua me nyuam twm, ces tus tub los yog tus ntxhais ntawd mas yeej yog hais tias niam thiab txiv ywj nws siab. Yog li no ces thaum nws loj tuaj ces ub, nws yeej tawv dua ntais cov na. Yog li no mas keev pom los lawm coob leej ntau tus kuj yog tawv tshaj li lwm leej lwm tus lawm. Thaum no xwb ces Nuj Sua kuj yog ib tug neeg tsis tshua mloog lus, ces nkawd yeej hlub hlub ywj ywj Nuj Sua. Ces Nuj Sua thiaj ua ib tug neeg tsis tshua muaj dej siab dej ntsws pes tsawg lawm. Nkawd ob niam txiv Paj Kawm los nkawd yeej tsis tshua muaj dej siab dej ntsws. Nkawd yeej tsis tshua lam cev tes mus pab neeg ntiag tog qaum pes hauv lub zej lub zos ib zaug hlo li. Yog li no ces lam nyob hauv lub zos Dej Txias hauv los mus tau ntau ntau xyoo xwb. Kuj yog cov kwv cov tij ces lawv kuj tsis zoo muab laim thiab muab faib pov tseg, ces lawv thiaj li tseem hnav thiab tseem hlub me ntsis. Ho cov neeg zej zog ces lawv twb tsis tshua muaj kev cia siab, lawv nyias nyob nyias, lawv muaj noj los lawv twb tsis tshua hu ob niag niam txiv Paj Kawm. Ob niam txiv Paj Kawm caw txog muaj noj caw txog luag tej los luag twb tsis tshua tuaj na. Ces lawv yeej hais tias ob niag niam txiv Paj Kawm nplaum nplaum me ntsis qia dub, yog li no ces lawv thiaj li tsis tuaj. Ces ua ciav lub sij hawm caij nyoog thaum uas ob niam txiv Paj Kawm uas yog Nuj Sua niam thiab txiv no tau tso Nuj Sua mus nrhiav niam yau, mus yuav niam yau es tsuas yog hais tias tsab zag ntsuj ntshis mus pov pob rau pem tshav qaib lawm. Thaum lub sij hawm caij nyoog uas yog ob niag niam txiv Paj Kawm tau tso cai li no rau Nuj Sua, ces ua ciav Nuj Sua kuj yog ua raws nraim li ob niag niam txiv Paj Kawm hais. Ces lawv sawv daws ua saib tsis taus Nkauj Ntsum li. Txawm li ntawd los Nkauj Ntsum yeej nyob tib tug ntsais muag duj doov, txawm yuav tu siab thiab chim npaum li cas los quaj quaj cia xwb ua tsis tau li cas no na. Ces ob niam txiv Paj Kawm kuj yog ua heev hlo rau Nkauj Ntsum, ces Nkauj Ntsum kuj yog quaj quaj cia tawv tsis dhau ob niam txiv Paj Kawm. Txawm hais tias luag yuav caij tsuj yus zoo yam li tus tsiaj xwb los yus tsis muaj neeg muaj tsa, tsis muaj niam muaj txiv, tsis muaj ib tug nyab ib tug nus nyob rau qhov twg yuav los mus soj yus qab taug yus lw, yuav los fwj xwm yus txoj cai. Yog li no ces Nkauj Ntsuv thiaj li quaj quaj cia xwb, txawm chim npaum li cas los muab lub kua muag coj los tso ntws suj si rau ntiaj teb daim av lub ntuj pom. Ua ciav lub ntuj kuj yog qis heev, lub ntuj muaj qhov muag, daim av muaj pob ntseg, kev npam kuj yog los mus sai sai tas zog no na. Sij hawm caij nyoog thaum Nkauj Ntsuv khiav tawm plaws lawm xwb, Nkauj Ntsuv tu tu siab. Nyob rau hauv lub zos Hav Dej Txias yeej tsis muaj ib yam dab tsi yuav zoo lawm. Nuj Sua los Nkauj Ntsuv yeej tsis suav lawm hais tias yog Nkauj Ntsuv tus txiv ces Nkauj Ntsuv khiav lawm na. Tam sim lub sij hawm caij nyoog uas yog Nuj Sua txawm tab tom sam sim khiav mus rau pog tom txiv xeev laus, mus nrog txiv xeev laus Plaub Mag lawv sib sab laj qhov yuav raws Nkauj Ntsuv thiab Ntaj Toog nkawd xwb. Ces ua ciav Nkauj Yab los yog Nuj Sua tus niam yau ntag lauj, ua ntsej muag dub nciab fiav nti rau ob niam txiv Paj Kawm xwb ces ob niam txiv Paj Kawm los yeej ua ntsej muag dub nciab rau uas yog Nkauj Yab xwb ntag na. Tam sim no ces kev niam tub yuav dhau mus ua kev ntxub lawm ntag. Txoj kev niam pog thiab nyab nyob rau yav tag ces yuav dhau mus ua ib txoj kev npam lawm ntag na. Ob niam txiv Paj Kawm zaum ntua rau sab nraum tej maum kaum tsis hais nraum zoov los hauv tsev, yeej tsis muaj ib tug me nyuam xeeb ntxwv li ces thaum Nuj Sua tawm tuaj lawm ces tshuav lawv peb leeg nkaus lawm xwb. Ob niam txiv Paj Kawm mas sib ntxhi chis chaus ntag lauj. Txawm siv qhuas hais tias Nkauj Ntsuv yog tus zoo lawm ntag na. Sib ntxhi chis chaus tias, Ub, koj niam no kuv mas khuv xim kuv tus me nyab Nkauj Ntsuv tshaj plaws. Nkauj Ntsuv mas thiaj yog ib tug nyab zoo, koj tseem yuav hais siab hais qis los nws yeej tsis teb. Txawm hais tias koj yuav ua rau nws mob siab thiab chim npaum twg los kawg nws muab nws lub kua muag coj los mus tso ntws ntuj nthav xwb, yeej tsis teb yus ua niam ua txiv. Ho tus nyab no mas txawv kawg nkaus li na, tus nyab yau no mas txawv kuv tus me nyab Nkauj Ntsuv kawg nkaus li lawm. Chim tuaj xwb mas nkauj tes nkawd nkuav, nkauj tes nkawd nkuav mas ntiv tes twb yuav tshum yuav nkag yus qhov muag li ntag. Ua cas kuv yuav mus ntxub tus niag nyab no tas ib sim neej nrho li. Twb yog tim koj thiab tim kuv ntag nawb koj niam na. Wb pheej txwv txwv Nuj Sua kom Nuj Sua cia li mus lob thiab mus txob los koj seb tam sim no tsis raws siab xav tiag los pob. Tos luag tej laus luag tej niam tej txiv hais tias kev npam nyob ze ze no ntshe yog npam wb lawm lauj koj niam lauj. Ua cas tus nyab Nkauj Ntsuv yav tag los mloog mloog lus wb mas niam ua heev mas npuaj teg ntaug taw. Nyab Nkauj Ntsuv quaj quaj kua muag ntws si, txawm nws yuav tsa ncauj hais rau wb ua niam ua txiv los nws tsuas muab lub ncauj coj los hais zoo zoo xwb, nws twb tsis nkauj tes nkawd nkuav rau wb qhov muag. Ua cas tsam no tus no es hais ntau ces nkauj tes rau yus qhov muag xwb ces yus yeej ntsia ntsia xwb, hais tsis tau ib los li ntag. Sij hawm caij nyoog no ces muaj ntau zaus nkawd sib ntxhi hais tias koj niam lauj, ua cas tau ob hnub peb hnub los no lawm es yeej tsis pom Nuj Sua mus raws tau nyab Nkauj Ntsuv los li. Thaum no xwb mas ua ciav ob niam txiv Paj Kawm mas nkag zoj rau hauv tsev, zaum zoj hauv tsev ib nyuag pliag, nyob tsis tswm li thiab ntag, tawm plaws rov qab tuaj rau sab nraum zoov zaum kiag ntawm maum kaum ntsia kev ntsoov seb puas yuav pom Nuj Sua tuav rawv Nkauj Ntsuv tes luag ntxhawv ntxhi rov qab los no na. Ces ua ciav muaj ib tag kis ntawd ob niam txiv Paj Kawm txawm zaum ntua hauv tsev tawm plaws nraum zoov, ib me ntsis rov qab nkag kiag los rau hauv tsev rov qab tawm plaws mus zaum nraum maum kaum thiab ces ua ciav Paj Kawm ntsia ntsia rau tom txoj ncauj ke ces Paj Kawm tseem mus zaum zaum sab nraum maum kaum. Niam Paj Kawm los kuj zaum sab nraud txheem pob tsaig ntsia ntsoov rau txoj kev puag tod thiab. Ces Paj Kawm thiab niam Paj Kawm nkawd mas niam ntsia ntsoov tom txoj ncauj ke seb puas pom Nuj Sua thiab Nkauj Ntsuv nkawd rhais roj nruam los tod los no na. Thaum no ces ua ciav Paj Kawm ntsia ntsia rau tod ces ntshe Paj Kawm txawm xav tau hais tias, ab, ua ciav pom kiag Nuj Sua tuav rawv Nkauj Ntsuv tes los lawm los sav. Nuj Sua tuav rawv Nkauj Ntsuv tes mas ua ciav nkawd niam los luag ntxhawv ntxhi los txog tod. Thaum no ces ua ciav niam Paj Kawm txawm ntsia ntsoov pom kiag Paj Kawm sawv tsees ntag os. Ces ua ciav thaum Paj Kawm sawv tsees ntawd ces Paj Kawm txawm xav tau hais tias, ab, nkawd los txog tod lawm mas. Nkauj Ntsuv niam luag ntxhawv ntxhi los sab pem toj los mas Nkauj Ntsuv thiab Nuj Sua nkawd ua ke yeev mas ntuj, Nkauj Ntsuab niam rhais roj nruas los tib tug zoo nkauj rhib li qub. Rhais roj nruas los mas luag ntxawv ntxhi tib los hniav dawb paug tus yees kab lias tom txig nkawd. Ces thaum lub sij hawm caij nyoog uas yog Paj Kawm pom li no mas ntuj, Paj Kawm sawv tsees xwb ces ua ciav Paj Kawm txawm cia li hnov kiag thiab pom kiag hais tias Nkauj Ntsuab hais rau Paj Kawm thiab niam Paj Kawm nkawd tias, Niam thiab txiv, kuv twb rov qab los lawm os, luag ntxhi no mas ntuj. Paj Kawm txawm cia li teb kiag thiab hu kiag rau Nkauj Ntsuab tias, Ub, me nyab, me nyab Nuj Sua hlob, ua ciav koj twb nrog Nuj Sua rov qab los lawm los? Los es kav tsij los mog, los kuv mam muab niag poj dab, niag poj xyob txhiaj no ncaws tawm mus kiag os. Thaum lub sij hawm caij nyoog no ces ub, ua ciav Nkauj Yab ces txawm pw nruab hnub nruab nrig tav su nrij ces ua ciav txawm pw looj hlawv hlias looj hlawv hlias tom txaj na. Thaum Nkauj Yab hnov kiag uas yog Paj Kawm hais li no ces ub, Nkauj Yab sawv tsees mos tsaus tsi, xav zoj hais tias, Ab, tsis yog hais tias tus Nkauj Ntsuab no tseem rov qab los mus yuav Nuj Sua, tseem nrog Nuj Sua los lawm thiab tiag ho. Nkauj Yab sawv tsees khiav vij voog tom txaj los mus ua nws dawm cov tog mas nrov nthij nthij nthaj nthaj tawm plaws los. Ib kiag ntawm ib sab ntug qhov rooj saib zoj ces ua ciav pom, ua ciav niam Paj Kawm sawv tsees ncav kiag caj dab xauj kiag thiab saib kiag rau tod ces ua ciav tsis pom dab tsi, qhuav qhawv du lug xwb. Ces thaum no niam Paj Kawm txawm cev loo tes mus tib npuag rau Paj Kawm hais rau Paj Kawm hais tias, Yawg laus, koj hais tias nyab Nuj Sua thiab Nuj Sua nkawd los lawm no nyob rau qhov twg na? Ces ub, thaum no ces ua ciav Paj Kawm mam li nco dheev thiab ras dheev meej meej ces ua ciav tsis yog lub. Ces ua ciav Paj Kawm txawm tig mus teb thiab hais kiag rau niam Paj Kawm hais tias, Ub, pog laus, twb yog hais tias kuv nco nco kuv tus me nyab Nkauj Ntsuab, tus me nyab siab dawb, tus me nyab txawj fwm niam fwm txiv, es hnub no kuv tus me tub Nuj Sua tawm rooj plaws mus tos nws lawm es kuv niam ntsia ntsoov xub ke seb puas pom kuv tus me tub Nuj Sua mus tos tau thiab coj tau raws tau kuv tus me nyab Nkauj Ntsuab siab zoo rov qab los no es. Kuv tos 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 ces kuv xav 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 li ntawd thiab ces cia li ua rau kuv ua zeeg muag. Pom Nuj Sua thiab kuv tus me nyab Nkauj Ntsuab nkawd tseem tab tom tuav tes yeev rau siab ntso los tod los. Thaum kuv sawv tsees no saib na ua ciav kuv tseem ua sab ntsej hnov kiag kuv tus me nyab Nkauj Ntsuab hais kiag ib suab thiab qw kiag ib los hais tias, Los lawm os niam thiab txiv, kuv twb los lawm os no na. Yog li no ces kuv thiaj tau teb thiab hais li ntawd mus ces koj thiaj hnov. Thaum no ces ub, ua ciav Nkauj Yab twb tuaj mus sawv rawv ntawm ntug qhov rooj lawm na. Nkauj Yab txawm cia li cem kiag rau Paj Kawm hais tias, Niag tsov tom niag ntsej muag laus, ua li cas koj yuav mus ua rau kuv ceeb tag, ua rau kuv dab ntub ces ploj ntais na? Koj tsis paub hais tias kuv tseem tab tom tsaug zog looj hlawv hlias looj hlawv hlias, hnov dheev koj hais li ntawd ces kuv cia li khiav tawm vij voog tuaj saib lawm xwb. Ua rau kuv mas ceeb loj li loj, kuv tseem xav hais tias ua li cas niag tsov tom niag poj dab Nkauj Ntsuab ntawd tseem yuav raws Nuj Sua rov qab los yuav Nuj Sua, tseem yuav rov los thawj thiab rau Nuj Sua thiab no los cas no na. Ub, koj tus ntsej muag laus dag ntawm koj mas ua rau kuv mas ib ce tshee hnyo ho plawv mas dhia tsis sib haum li lawm na. Thaum no ces ua ciav Paj Kawm txawm teb kiag rau Nkauj Yab hais tias, Nyab, nyab, koj yog niag nyab xwb koj niam yuav tsis ntshai npam kiag yog seb twb khaum koj thiab koj tsis muaj me nyuam li. Ua neej tav ntuj li no nrog kuv tus me tub tau muaj thaj tsam peb niaj mus plaub xyoos no, koj twb tsis muaj ib tug nyuag kav tsaub li los sav. Txawm yog npam lawm es koj thiaj zoo li koj ntag. Thaum no xwb ces ua ciav Nkauj Yab tseem nkaug tes nkawd nkuav, tshuav tshum mus rau uas yog Paj Kawm qhov muag hais tias, Niag tsov tom laus, koj tseem yuav foom kuv thiab. Kuv hais rau koj hais tias npam koj ntag, npam koj koj thiaj raug kuv tsim los mas, yog hais tias npam kuv ces kuv yeej raug koj tsim lawm os. Thaum no xwb Nkauj Yab txawm cem kiag Paj Kawm thiab niam Paj Kawm nkawd ntxiv hais tias, Neb txhob mus zaum zaum ntawm neb tos tos neb tus nyab na. Seb yog hais tias neb muaj zog dhau lawm na ces kav tsij npaj txuas npaj hlau mus ua teb los nram teb, tsis yog tias niaj hnub tuaj nyob ntawm neb ntsia ntsoov kev mas ntsia ntsoov kev du lug tos neb tus tub tus nyab. Kuv hais rau neb hais tias ntshe yog neb npau suav lawm xwb os, qhov Nkauj Ntsuam rov qab los nrog neb nyob. Tsuas yog kuv es kuv tseem yog siab dev kuv thiaj tseem nrog nej nyob xwb, txhob yog li ntawd ces kuv lawm lawm. Niam Paj Kawm teb tias, Nyab, tau zoo noj zoo haus npaum li koj lawm koj tseem yuav mus lawm qhov twg na? Tau zoo noj tau zoo haus npaum koj lawm ces tseem yuav tu hmab uab los khi kiag koj caj dab, cab kom koj caj dab tu los koj yeej tsis khiav lawm os. Lub sij hawm caij nyoog no ces ua ciav Nkauj Yab txawm tias, Kuv yeej tsis ntshaw nrog nej nyob kiag li os. Kuv ces kuv yeej xav mus kuv lawm os, kuv yeej tsis xav nrog nej nyob kiag li os, tab sis mas kuv tsis muaj nyiaj them rov qab rau nej. Kuv niam kuv txiv sau nej nqi peb choj coj mus noj lawm es kuv tsis zoo khiav kuv thiaj tsis khiav xwb os. Sij hawm caij nyoog no ces ua ciav Paj Kawm txawm hais tias, Koj kav tsij nyob los mas, kav tsij nyob tiag. Hnub twg yog kuv tus me nyab rov qab los txog ces kuv hais rau koj hais tias nuj nqis xwb kuv yeej tsis tsuav tsis kom koj them lawm. Koj tuaj qab zeb ces kuv yuav xa koj rov qab zeb, koj tuaj qab ca ces kuv yeej xa koj rov qab ca. Thaum no ces ua ciav Nkauj Yab txawm cem kiag niam Paj Kawm thiab Paj Kawm nkawd tias, Neb ob niag ntsej muag laus ntawm neb, neb tsis txhob ua ua npau suav hais tias ntshe neb tus me nyab Nkauj Ntsum yuav rov los, yeej tsis rov li lawm kuv hais rau neb. Seb neb puas mus tauv kom tau tus dej txias tom kwj ha tod ntws rov nce toj neb tus nyab puas los lawm xwb. Lub zos Hav Dej Txias no mas tus dej kuj yog ntws kiag tom lawv ntug zos xwb na. Ces kuj yog tias tus dej mas yeej ntws loj nteev ntag, yeej nrov lig luj lig luj tod tuaj. Yog li no ces cov me nyuam muaj thaj tsam li ntawm tsib rau lub xyoo xwb ces yeej hla tsis dhau li os. Thaum sij hawm caij nyoog Nkauj Yab hais kiag li no ces ua ciav Nkauj Yab txawm loos ntxiv hais tias, Mus los mas, neb tseem yuav nkaug ntawm neb ua dab tsi na, mus kiag lawm tom kwj ha Hav Dej Txias, mus tauv kiag tus dej txias tod ntws rov nce toj, ho mus txua kub kiag rau nees ho txua kaus kiag rau nyuj ntag los mas, neb ces ntshe txhob npau npau suav los. Neb kav tsij nrog kuv pw nruab hnub tiag seb neb puas ua npau suav pom neb tus nyab Nkauj Ntsum rov los lawm xwb neb os. Npam neb lawm es neb thiaj li nco tag npaum li ntawd kuv hais rau neb nawb. Zeb tsis tawg paj tsua tsis txi txiv, dej tsis ntws tau rov nce toj, txiv nees xob tsis tuaj kub ho nyuj tsis tuaj kaus ces kuv hais rau neb hais tias neb txhob npau suav, ntshe neb tus nyab yuav rov los heev. Sij hawm caij nyoog no ces Paj Kawm thiab niam Paj Kawm nkawd ob leeg teb ntua rau uas yog Nkauj Yab hais tias, Ub, nyab os nyab, cas wb yuav tsis nco wb tus nyab Nkauj Ntsum na? Thaum wb tus nyab Nkauj Ntsum nyob na, wb txwj txwj kom Nuj Sua tuaj mus pov pob rau nej. Nuj Sua tsab zaj ntshis tuaj mus tham hluas nkauj lawm ntag nrhiav dua niam yau. Wb tus nyab twb tsis tau cem wb ib suab ib los li, wb tus nyab tsis hais rau wb hais tias ua li wb tsis txaus siab thiab tsis tag li ntawd wb tus nyab Nkauj Ntsum phem qhov twg tsis zoo qhov twg, ua cas wb ho txwv wb tus tub yuav niam yau xwb no na. Thaum no ces ua ciav Nkauj Yab tias, Neb twb tias zoo zoo, ua cas neb tseem txwv neb tus tub tuaj mus tham thiab tuaj mus yuav peb? Sij hawm caij nyoog no ces ua ciav ob niam txiv Paj Kawm teb ntua thooj txhij hais tias, Nyab, paub hais tias koj los txog rau hauv kuv lub tsev koj tseem heev tshaj ib tug niag poj dab ntxaug ces txawm hais tias yuav xuas tuam txhob los mus nyom wb ob tug laus no qhov ncauj kom wb tso lus thiab tsa ncauj hais kom me tub Nuj Sua tawm tuaj mus ua hluas nraug los wb yeej yuav tsis hais os. Tab sis mas vim tsis paub hais tias ua cas yuav tuaj mus ntsib tau ib tug niag poj dab ntxaug li koj xwb. Sij hawm caij nyoog no ces Nkauj Yab hais tias, Neb cem kuv dab ntxaug puas yog kuv yuav tsis txaus siab rau neb na, kuv yuav coj mus tham rau kuv neej kuv tsav kuv niam kuv txiv tso. Nkauj Yab ceev nrooj mus txog ntua rau pem Nkauj Yab niam thiab txiv ces Nkauj Yab tseem mus quaj luag lawm hais kiag rau Nkauj Yab niam thiab txiv ntag lauj. Hais kiag rau hais tias, Ub, niam thiab txiv na, tam sim no mas niam pog txiv yawg tos tos niam pog txiv yawg tus nyab uas yog Nkauj Ntsum tas zog, Nuj Sua tseem tab tom tig ntsej tig muag mus raws lawm mus soj qab taug lw, seb puas tau Nkauj Ntsum rov qab los ua nkawd tus nyab no mas nkawd ces cem kuv kom kuv khiav no na. Thaum no ces ua ciav Nkauj Yab niam thiab txiv, Nkauj Yab niam ces kuj tsis teb li cas na. Nkauj Yab txiv ces ua ciav nthe nqho hais kiag rau Nkauj Yab hais tias, Niag tsov tom niag maum dev tsis mloog lus. 30 hnub nram ntej ub kuv twb tau tsa ncauj hais rau koj lawm hais tias kom koj tsis txhob mus txeeb luag tus txiv. Koj yog phaum me nyuam hluas nkauj me nyuam yaus uas loj hlob tuaj puag tom qab koj twb ntsia ntsoov hais tias Nuj Sua yog ib tug neeg muaj poj muaj sev, muaj me tub me nyuam tag muaj cuab muaj yim daws lawm koj tseem txhob txwm rua muag tsuas mus yuav Nuj Sua. Nuj Sua yuav kiag tau koj mas Nuj Sua tseem muab Nkauj Ntsum nkawd ob niam tub laib kiag tawm plaws hauv tsev, coj mus ua tau ib lub nyuag tsev pheeb suab tuj taug luj lias rau puag tim ntug zos tid kom ob niam tub ntawd mus nyob rau puag tid xwb. Nkauj Ntsum nkawd ob niam tub na mus nyob mas tsis paub hais noj hno ntxuag kua muag, nyob li tus muaj txiv kuj ho tsis muaj. Luag tej tub hluas luag tej neeg nyob rau hauv zej hauv zos no luag twb xav tsa ncauj mus tham, mus txeeb kiag rub re los mus rau hauv xub ntiag, luag yuav coj los mus hlub coj los mus plhws taub hau. Tiam sis mas ua ciav ntsia npaum li cas los tus Nuj Sua ntawd tseem nyob nraim rau qhov ntawd. Nuj Sua kuj ho tsis tau tuag thiab, Nuj Sua tseem nyob tib tug mas taub hau mas pam thawj laws rau ntawd. Qhov muag ntsuab xiab ntsia nruj qoom tuaj mus rau tim nkawd ob niam tub. Es luag tej hluas nyob rau hauv zos no coob li coob, tus zoo nraug los muaj, tus phem los muaj. Luag twb xav mus coj kiag ob niam tub ntawd coj los ua poj ua sev los hlub na. Tiam sis mas luag ua tsis tau tes li cas ces luag cia li tuaj deb deb ntsia xwb, luag yuav mus pab, luag yuav cev tes mus plhws los ua ciav tsam tub qauj Nuj Sua es luag tsis mus xwb. Suav txij li hnub uas koj mus kiag rau hauv luag lub tsev mus yuav kiag luag tus txiv ruas muag tsuas mus ntag, ces txhais tau hais tias koj saib tsis taus luag niam loj, saib tsis taus luag tus niam tsev, koj mus tsuj luag lawm. Tam sim no ces kuv hais li no rau koj na, kuv ntxub cov niag neeg mus ua luag niam yau. Kuv twb muab koj sau nqi txaus txaus tag tag los tau muaj thaj tsam peb niaj plaub xyoos no lawm. Suav txij li hnub ntawd los xwb, kuv yeej tsis suav koj ua kuv tus me nyuam ua kuv tus ntxhais lawm. Kuv muaj dab tsi kuv twb tsis tau txib txog Nuj Sua neb ib suab los ib los, kuv muaj noj muaj haus, kuv yeej tsis caw koj niam pog txiv yawg thiab Nuj Sua nej tsev niag Hmoob ntawm nej. Koj niam pog txiv yawg uas yog yawg Paj Kawm thiab pog Paj Kawm nkawd mas qia dub li qia dub ib txhis neej, yeej tsis pom nkawd yuav cev tes pab tau leej twg ib qho me me li ntag, qia dub li qia dub nplaum li nplaum. Kuv ntxub nkawd li ntxub nkawd, ntxub nkawd tsev niag Hmoob ntawd tshaj plaws li. Yug tau koj los xwb ua ciav koj twb tsis tau nto nkauj pes tsawg koj txawm siv rau koj lub taub hau tsij koj lub taub hau quj qees mus rau hauv lawv tsev Hmoob hauv lawm. Kuv twb muab koj sau kiag peb choj nrov nrawj tso plhuav rau saum rooj. Txij li ntawd los kuv cav tsis tau suav koj yog kuv tus ntxhais na. Kuv hais rau koj na, koj mus ua Nuj Sua poj niam los tau muaj thaj tsam li ntawm peb niaj los plaub xyoos no koj cev yeej tsis tau xeeb tub li. Koj yeej tsis muaj me nyuam, ntawd yog koj txoj kev khaum kev npam ntag, kuv hais rau koj na. Koj cia li rov qab lawm nram tsev xwb, koj kav tsij mus ua neeg zoo txij hnub no mus ces yuav tsis npam tsis khaum koj lawm. Ho yog koj tseem yuav ua neeg phem tshaj qub thiab ces hais rau koj, koj kev khaum kev npam tseem yuav loj dua qub na. Nkauj Yab chim ceev ceev, Nkauj Yab sawv tsees hais kiag rau Nkauj Yab niam thiab txiv tias, Ua li os niam thiab txiv, ua li os kuv tsis paub neb lub siab lub ntsws, es kuv thiaj li tau coj tej no tuaj mus tham qhia rau neb lawm xwb os. Txij li no mus neb tsis suav kuv ua ntxhais los kuv yeej yuav tsis suav neb ua niam ua txiv li lawm thiab ntag. Ces Nkauj Yab sawv tsees rau nram tsev lawm. Ces ua ciav Nkauj Yab txiv cem tawg nqo hais tias, Niag maum dev ntawm koj, suav txij li hnub no mus mas kuv mus txiav kiag pos los tsuab kuv tus taw rooj ntag, ua neeb quas kiag koj, koj tsis txhob tuaj ze kuv lub tsev ntxiv lawm nawb. Ces ob txiv tub sib ceg ua nws cov neeg mas tsis paub hais lauj. Cov neeg nyob rau pem toj nram hav ces sib twm tuaj mus sawv ntawm tej qab khav qab vaj tsib taug ntsia mas hauv pliaj liab vog. Cov uas yog lawv muaj tub muaj ntxhais loj ces ua ciav lawv hais zoj pes zaws hais ntsuag pes qees ntag lauj. Hais kiag hais tias, Nawb, nej sawv daws na nej tsis txhob ua li Nkauj Yab os. Nej twb pom Nkauj Yab ua ib tug qauv tsis zoo lawm, nej tsis txhob xyaum nawb, nej ntsia Nkauj Yab xwb los mas. Nkauj Yab yog ib tug me nyuam uas nyob rau hauv zej hauv zos, yog phaum loj hlob tom qab tuaj, muaj peev xwm rua muag tsuas mus txeeb luag tus txiv tsij taub hau quj qees rau hauv luag cuab yim neej. Yog ib tug qauv phem uas yog tsis zoo kiag rau tej yau xyaum. Hnub no Nkauj Yab niam thiab txiv ua siab tawv qhawv tshem kiag Nkauj Yab tawm hauv nkawd lub neej, tsis suav yog tub yog kiv, tsis suav yog ntxhais ntxiv lawm. Ces thaum no luag cov muaj tub muaj ntxhais loj ces luag tsa ncauj qhia zoj pes zaws li no ntag na. Nkauj Yab chim chim siab, Nkauj Yab ces khiav tib tug kua muag ntws si quaj qaws ceev tsis ceev rov qab los rau nram niam Paj Kawm thiab Paj Kawm nkawd lawm. Thaum uas yog Nkauj Yab nce mus rau puag pem Nkauj Yab niam thiab txiv xwb ces Paj Kawm twb chim chim siab. Paj Kawm tseem ncaj nraim rau nram Paj Kawm tus tij laug uas yog tus coj zej coj zos thiab os. Paj Kawm tus tij laug mas yog ib tug neeg paub siab paub qis meej pem ntsawv ntsuav tab sis xyov ua cas Paj Kawm ho yog ib tug neeg coj tsis tus pes tsawg, yog ib tug niag neeg tsis tshua meej pem siab lim hiam ntaiv ntuj me ntsis. Ces ua ciav Paj Kawm tseem ncaj nraim nram Paj Kawm tus tij laug uas yog hais tias Nuj Sua tus txiv hlob ntag na. Thaum no ces Paj Kawm tseem mus hais rau Paj Kawm tus tij laug hais tias, Ub, hlob los, ua cas ob hnub no es nyab yau uas yog nyab Nuj Sua yau ces peb yeej tsis sib haum kiag li lawm na. Suav txij li thaum Nuj Sua khiav mus rau puag tom zos Nuj Sua teb tom taug mus ntsib txiv xeev laus plaub mag lawm, mus sab laj seb yuav mus raws nyab Nkauj Ntsuv li cas xwb ces ua ciav nyab yau peb ces tsis paub hais lub, nyab Nkauj Yab peb ces tsuas yog ua miv sib tsuab nkaus xwb, koom tsis tau ib tsum mov li lawm ntag. Kuv tus pog laus wb uas yog koj niam ntxawm ces nws yeej ua nws mov rau wb noj, wb noj tag ces ua ciav nyab yau mam li los ua rau nyab yau noj xwb. Tej thaum yog nyab yau ua ua ntej lawm ces nyab yau twb noj tag ces koj niam ntxawm mam los ua rau wb noj xwb ces ub, tsis sib haum kiag nawb. Ntxhov siab tas kev nrho li lawm ntag. Tuaj sab laj rau koj ua hlob seb koj yuav hais li cas, seb yog yuav muab nws xa kiag rov qab mus rau neej rau tsav, tsis txhob cia nws ua puav dai taw tuav siav nyob rau hauv yus vaj yus tsev, ntshe cia nyob ntau los ntshe yuav ua vij ua sw rau yus xwb los cas. Tuaj sab laj rau koj ua tij laug seb koj hais cas nawb. Raws li kuv xav xwb ces kav tsij muab nws xa kiag rov qab mus rau neej rau tsav xwb ntag. Tej tug neeg no mas nws yeej tsis paub hais tias ua li nws lub meej mom, nws yog lawm quav lawm zis es nws yog lawm tus nyab es nws yuav huab hwm txog niam txog txiv, nws yuav txawj zam yus tus laus li ntag. Yeej tsis zam yus tus laus li ntag, nws ua yus fos ntais fos ntais xwb ntag. Nws yog tus qhua xwb nws los mus ua hav heev tas zog rau yus tus nyob rau hauv vaj hauv tsev. Yog li no mas ntshe yuav nyob tsis tau ua ke nawb hlob nawb, tuaj sab laj rau koj seb koj hais cas. Ces ub, thaum no ntag lauj, ua ciav Paj Kawm tus tij laug tseem tsa ncauj hais kiag rau Paj Kawm hais tias, kuv yuav ua cas hais tau na, ntiaj tog qaum pes kuv twb hais tau tag. Lub zej lub zos no niam txiv laj mej pej xeem coob li coob, kwv tij neej tsa nruab zej nruab zog ntau li ntau. Luag tej neeg meej pem kuv twb mus hais tau, tiam sis mas koj tus nyab yau no mas kuv yeej hais tsis tau li na, kuv hais rau koj na. Yav tag los thaum neb txwv txwv uas yog me tub Nuj Sua mus ua hluas nraug kom mus nrhiav dua tus tshiab los, neb dhuav dhuav tas zog neb tus nyab Nkauj Ntsuv uas yog nyab hlob lawm. Kuv twb tuaj mus hais rau neb lawm ne, neb niam nrov thawv rau kuv xwb ntag. Neb cav tsis yuav kuv hais, ua cas hnub no koj tseem yuav paub tuaj mus sab laj rau kuv thiab? Kuv hais rau koj, ywj koj siab na, nyob ntawm koj xwb, koj ua tau li cas ces yuav li ntawd. Hais rau koj ua kwv na, tej zaum ntshe yog npam koj ua kwv lawm, tam sim no ces tus nyab yau thiaj rov los mus tsim koj. Koj thiab niam ntxawm neb tsis tsim nyab hlob kawg nkaus, nyab hlob Nkauj Ntsuv mas yog ib tug ntxhais ntsoj ntxhais ntsuag, yog ib tug ntxhais ntsoj ntxhais ntsuag tsis muaj neej muaj tsa, tsob zeem tsis muaj kwv muaj tij, tsis muaj niam muaj txiv, tsis muaj viv muaj ncaus nyob rau qhov twg yuav tuaj mus nrog nws yuav tau ib txoj cai. Ces neb ua raws li neb siab nyiam, neb ua ywj neb plawv, tam sim no ces neb tus nyab thiaj tig rov qab ua rau neb. Yog li no tej zaum yog koj txoj kev npam kev khaum los txog lawm. Kev npam raws los txog ces yuav tau ev, kev khaum los txog ces yuav tau txais. Kuv hais tsis tau koj tus nyab, thov txim ntau, koj tuaj sab laj rau kuv los sab tsis tau laj nawb. Koj kav tsij mus kom niam ntxawm thiab koj ces ua miv thiab nas xwb ntag, nej ces kav tsij sib tsuab nge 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 pem tsev los ntshe yuav tsis muaj leej twg tuaj xauj, yuav tsis muaj leej twg muaj tsab peev xwm tuaj hais nej nawb. Sij hawm caij nyoog no ces ub, ua ciav Paj Kawm cia li nyob tib tug niag zoo li cas. Paj Kawm xav xav ib nyuag pliag xwb ces ua ciav Paj Kawm tseem tsa ncauj hais rau Paj Kawm tij laug hais tias, ub, ntshe yog npam ib yam li koj ua tij hais lawm lauj. Sij hawm caij nyoog no ces Paj Kawm tus tij laug tseem tias, luag tej niam tej txiv ob pog peb yawg ib txhis noj ib txhis ua yeej hais tias yog ua rau cov muaj niam muaj txiv mas tsis tshua npam zoo pes tsawg no na. Ho yog lam txhob txwm ruag muag tsuas caij tsuj cov me nyuam ntsoj me nyuam ntsuag, ces yuav raug lub ntuj daim av npam sai sai ntag, tsis yog nyob rau lwm tiam mam li npam na, npam kiag koj tam sim rau tiam no ntag. Thaum no ces ub, ua ciav Paj Kawm tseem hais rau Paj Kawm tus tij laug hais tias, ab hlob, es tuaj sab laj rau koj es koj tsuas hais tau li koj rau kuv lawm xwb ntag los? Ces ua ciav Paj Kawm tus tij laug tseem hais rau Paj Kawm tias, kuv yuav ua cas hais tau li cas? Kuv hais tsis tsuas hais tau li no lawm xwb los mas, nej cov neeg npam kav tsij khiav mus kom deb deb, txhob tuaj sab sab laj. Sab laj ntau nyob tsam ib me ntsis ho kis kuv thiab, nyob tsam tseem yuav npam kuv nrog nej qees thiab, kav tsij khiav mus. Ces ub, ua ciav Paj Kawm tseem cia li rhais roj nruam rov qab los rau pem tsev lawm. Lub sij hawm caij nyoog dhau zoj los mus tau muaj thaj tsam ob hnub rov tom qab ces thaum no zej zog Luag ntsia ntsoov hais tias Nkauj Yab mus quaj qw quaj qw ntaug tes ntaug taw rau puag pem Nkauj Yab niam thiab txiv. Ces ua ciav cov neeg muab hais tshaj plaws lub, cov neeg cov qhov ncauj mas lub neej yav ntuj thaum ub ces tsis muaj xov tooj cua, tsis muaj xov tooj li niam no, tab sis mas ceev tshaj xov tooj thiab xov tooj cua lawm. Ces tau ob hnub tom qab xwb ces neeg tham zaum pes zaws sib ntxhi chis chaus. Tsawv tsheej niag pab tom tej plawv zej plawv zos los yog puag tim tej niag maum kaum tsev mas sib tham lus xaiv nkaus xwb ntag lauj. Txhob txwm tham kiag hais tias Nkauj Yab thiab uas yog ob niag niam txiv Paj Kawm mas thaum ub mas nyuam qhuav los mus yuav kiag nws tus tub, nws tus tub nyuam qhuav yuav kiag tau Nkauj Yab, cas muab kiag tus nyab hlob xa tawm plaws hauv tsev ua kiag ib lub nyuag khaub tsev tso plhuav rau puag tim ntug zos. Nim no mas ua nws sib dawj mas tsis paub hais lub, ua miv thiab nas mas sib ceg tas hnub tas hmo li, ho niam pog ua rau niam pog noj, txiv yawg ua rau txiv yawg noj, nyab ua rau nyab noj xwb mas tsis paub hais yeej tsis koom tsum li lawm mas ua miv thiab nas nkaus lawm xwb. Ces lub zej lub zos cav cav hais nroo nrooj lub, thaum no ces tej tug los luag hais tias tim nyab xwb nyab tsis zoo, tej tug ces hais tias ab niag niam pog thiab niag txiv yawg ces phim xwb os. Thaum ub uas yog ua ua rau Nkauj Ntsum es ntshe yog npam, ua ua rau tus nyab hlob tam sim no ces npam nws lawm. Nws tau txais nws txoj kev khaum kev npam rov qab ces nyuam qhuav phim nyuam qhuav ntxim nws xwb os. Lub sij hawm caij nyoog no ces ua ciav lawv txawm cia li hais zom pes zaws li no na, Nkauj Yab ua tsis tau mloog lawm. Nkauj Yab chim chim, thaum twg yog neeg zej zog tej poj niam es tuaj mus sawv tsheej qas plaub tsib leej, tsib rau leej los yog tsheej niag pab rau puag pem tej nyuag plawv zos tim tej maum kaum tham lus xaiv, tham zoo nkaus li Nkauj Yab nyob rau tim tsev no mas Nkauj Yab yuav hnov khav kuj ho tsis hnov khav thiab no mas Nkauj Yab tawm plaws tuaj mus rau puag nraum tej chaw pub npua ntag lauj. Tav su nrig los nqa kiag ib lub thoob pub npua tuaj rau sab nraud. Tav su nrig los ua ciav tawm plaws tuaj ua txoj li yuav mus pub npua ces cuab suab hlo cuab npua ntag lauj os iau. Ces tav su nrig ces npua tsis nyob hauv zej hauv zos lawm lauj, npua mus tshom rau puag nram tej qab zej hauv zos lawm. Ces ua ciav Nkauj Yab cem kiag ntag lauj, niag tsov tom tuag aw twg twg, txawm tuag lawm es ua ciav cov npua no tseem mus tsa nees rau qhov twg lawm thiab ne, niag tsov tom niag tsa nees tsa hleb tsa ntxa. Ces lawv sawv daws paub hais tias ntshe yog cem lawv lawm lauj, lawv sawv daws cia li khiav zom zaws nkag rau hauv tsev lawm. Muaj qee zaum yog hais tias leej twg tseem tuaj mus sib tham lawv twb ho tsis yog tham uas nim no Nkauj Yab lawm, los ua ciav lawv tuaj mus sib tham sib ntxhi chis chaus rau puag tim tej kaum tsev los yog sab nraum no xwb mas ua ciav Nkauj Yab nyob tim tsev mas hnov khav kuj ho tsis tshua khav thiab mas Nkauj Yab xav hais tias yeej yog hais Nkauj Yab xwb, rau qhov hais tias lub zej lub zos hais xyav xyav Nkauj Yab tas zog lawm na. Nkauj Yab tawm plaws rau sab nraud mas ua ciav Nkauj Yab nthe nqho ntag lauj, pom twg twg tej nyuj tej nees txawm tuaj mus nyob rau tom tej tshav puam tom tej tshav uas pub npua ntag ces Nkauj Yab khaws nkaus tej tug maum tog taws tuaj loo ntawm maum kaum laj sim mus tib laj rau ces ua ciav cem kiag ntag lauj. Niag tsov tom niag dauj tuav, niag tsov tom niag dauj tuav qias neeg, koj yuav tuag los cas, nees ces cem kiag no na. Ho yog nyuj ces txawm siv cem kiag tias niag tsov tom niag qhua txws, niag qhua txws qias neeg, ua cas tsis tuag kiag mus muab koj qhua txws kiag os. Sij hawm caij nyoog no ces cem nyuj los cem phem mus ntawd, txawb luag tej qaib mas tsis paub hais ya vij vooj rau poj nram tej mas cem kiag tias niag dab tsuab, niag tsov tom niag plhoj taub no ces Nkauj Yab ces zoo nkaus niag pog vwm lawm xwb lauj. Luag tuaj tim tej ntsia ntsia, luag yeej paub hais tias cem luag tej nyuj tej nees tej qaib tej npua ces cuag li cem luag tus tswv lawm ntag. Tab sis mas yuav ua tsis tau li cas, yog koj yuav mus nrog nws ua thiab ces ntshe koj twb tsis zoo li nws lawm thiab no na. Luag cov neeg ntse ces luag kav liam luag nyob luag, luag thab quav ntsej hlo. Ces rov muaj ib zaug ces ua ciav leej twg cov niag nees tseem los yaim yaim lub niag dab npuas nyob rau sab nraud uas lub chaw pub npua. Ces Nkauj Yab tawm plaws rau sab nraud ces lauj rhe tau ib tug nyuag taws nyob ntawm maum kaum. Cov laus thaum ub mas kuj yog nyiam nyiam muab cov niag taws txhib lauj. Tej nyuag me nyuam taws laug uas yog txiav tau los ntawd muab ib rau ntawm tej ntug qhov rooj os. Ntsiab ntho tau kiag ib tug taws ntawm ntug qhov rooj ces tas nrho zog tom no yuj laj mus tib teg rau cov niag nees. Qw kiag hais tias cov niag dauj tuav qias neeg, nej yuav tuav ua cas nej tsis mus tuav ntawm nej tus tswv tej tog vaj tog tsev, nej yuav tuaj tuav kuv tej chaw pub npua no na no ces ub yuv. Thaum no ces ob niam txiv Paj Kawm saib zoj ub, ua cas tus nyab no yuav mus vwm ua luaj li lawm thiab ces tawm plaws tuaj ntshai tsam tau plaub tau ntug. Tawm plaws tuaj hais kiag rau Nkauj Yab hais tias, Nyab, nyab, koj yuav ua kom teb chaws hais koj, koj tuag kiag los cas na? Koj tsis paub hais tias ob peb hnub no ces teb chaws ces cav peb nroo nroog, lub zej lub zos ces cav peb nroo ntxiag. Teb chaws twb hais nroo ntxiag es koj txiv wb hais txaj muag li txaj muag. Wb ces twb tsis pom qab yuav tawm tuaj sab nraum koj tag nrho lawm, nkaum rawv rau hauv tsev lawm xwb. Es ua li cas koj tseem yuav muaj ntsej muag tawm mus sab nraum koj mus qw ntuj qw teb cem tej nyuj tej nees thiab os nyab? Thaum lub sij hawm caij nyoog no xwb ces ua ciav Nkauj Yab tseem tsa ncauj nthe nqho hais tias, Tseem yog tim neb es lub zej lub zos lub teb lub chaw thiaj xyav kuv nroo nrooj li no lawm ntag. Neb ob niag niam txiv laus ntawm neb, neb txhob hais hais os. Tsam ib me ntsis ces kuv nrhiav lwm yam ua kom neb tuag kiag mus ntag nawb. Thaum no ces ub, Nkauj Yab loj xov cem li no rau niam Paj Kawm thiab Paj Kawm nkawd tib si lawm nawb. Thaum no ces ua ciav luag tej neeg nyob qab vaj tsib taug ces luag hais zom pes zaws. Luag tsa ncauj pom ces kaum ncauj hais xwb ntag nawb, luag luag zom pes zaws tias, Txoj me kev os. Thaum ib niam cav ua ua rau Nkauj Ntsuav tsam no ces nws tus nyab tig rov qab ua rau nws lawm ntag lauj. Ua ciav ob niam txiv Paj Kawm tseem hais rau Nkauj Yab hais tias, Tsis ua li cas, wb ces wb twb los laus wb twb yuav tuag lawm. Wb ces tsuas yog ntshai hais tias nyob tsam ib me ntsis wb tus me tub Nuj Sua tsis rov qab los lawm. Thaum no ces ntshe ho tsis muaj leej twg yuav koj xwb lauj, koj ho tsis tau txiv xwb os. Sij hawm caij nyoog no ces ub, Nkauj Yab chim chim, Nkauj Yab ua pa tsis sib haum nawb. Yog li no tsoom mloog txhua leej txhua tus, luag neeg ntiaj tog qaum pes luag cav zom pes zaws hais tias, hauv qab thu hiav txwv tseem muaj av, qaum ntuj tseem tshuav ntuj. Koj tsis txhob lam khuv ua kev khaum kev npam rau lwm leej lwm tus, txog thaum kawg npam khaum koj, ces koj lub neej yuav raws tsis cuag luag, ua dab tsi los yuav poob qab no na. Yog li no ces Nkauj Yab thiaj hais txog li ntawm Paj Kawm thiab niam Paj Kawm uas yog Nuj Sua niam thiab txiv. Ces cia muab tham los cheem tseg txij no tso, nyob rau lwm lub sij hawm caij nyoog nyob rau lwm ntu, kuv mam li rov qab los muab tham, peb sawv daws mam li rov qab sib cog mloog dua, es cia peb ho mus mloog txog ntawm Nkauj Sia Ntos thiab Nraug Laj Yum nkawd mus li ib nyuag pliag tso, peb mam li rov qab mus paub txog ntawm Ntaj Toog thiab Nkauj Ntsum nkawd na. Seb Ntaj Toog thiab Nkauj Ntsum nkawd ho sib raws mus rau lub qab roob qab hav twg lawm. Nyob rau lub sij hawm caij nyoog uas yog Nkauj Sia Ntos thiab Nraug Laj Yum nkawd tau tuag sib pus tuag mus txog rau dab teb nawb. Nkawd mus txog rau dab teb xwb ces khau maj khau ntuag los tsis muaj rau. Thaum no ces ub, toj kab ntsuab dawm kab ntsig, kab ntsig ces luaj mom npua qhuav, thaiv kev ho pluag tshauv tawm tog, tsuj saum tej pob zeb pob av los kub tag nrho nawb, nplaim taws ces cig vij vooj qhov txhia qhov chaw tuaj. Thaum no xwb ces ua ciav txoj kev los nce toj thiab ces ub, Nkauj Sia Ntos mus tsis tau lawm lauj. Tuag rau pem hav zoov xwb ces ua ciav khau maj khau ntuag tsis muaj rau ces ua ciav mus tsis tau lawm. Nkauj Sia Ntos ces hnov cov av ces ub, kub li kub lauj, npaum nkaus li cov hluav ncaig nyob hauv yus qab xib taws. Thaum no Nkauj Sia Ntos mus tsis tau lawm thiab ces Nraug Laj Yum tseem cug nraub qaum los mus ev Nkauj Sia Ntos na. Nraug Laj Yum tseem hais rau Nkauj Sia Ntos hais tias, Ab Nkauj Sia Ntos, koj los rau kuv ev koj. Ces Nraug Laj Yum tseem cia li khoov zoj ces Nkauj Sia Ntos tseem cia li khawm nkaus Nraug Laj Yum nraub qaum ces nce hlo ces ua ciav Nraug Laj Yum tseem cia li ev Nkauj Sia Ntos mus zoj thaj tsam li ntawm peb plaub lub quav tsev rau pem toj. Ces kuj yog cov av ces kub li kub ncho pa lug, nyob ze lub hnub heev ces yeej tsis muaj ib tsob ntoo li na. Av ces tu pleb nrees xwb os, tej niag av ces tsis paub hais qhuav nkig nkuav ces kub tas zog ncho pa lug ho tej tug maum kab ntsig loj li loj luaj nkaus maum npua qhauv ho tig lawv lees rau ntawm tej kub kub ntawd. Zoo nkaus li vuaj cheej kuj ho tsis yog, ho cov niag neeg uas yog tuaj hav zoov hav tsuag es los mus ces coob li coob nawb. Tej kwv tej tij tej niam tej txiv tej tug ces kuj yog hais tias nrhiav tsis tau ces lawv yeej tsis tau ua dab ua qhua rau ces ua ciav xa taw liab los mus xwb ces ub, los mus tsuj rau toj kub hnyiab dawm kub hnyoo, los tsuj rau toj kab ntsuab dawm kab ntsig ces mus tsis tau lauj. Cov txhib taub hau neeg uas yog yav tag los xyov pes tsawg pua tiam los lawm. tsis paub hais es xa ko taw liab los txog rau ntawd ces cia li los tuaj ces ub, tshuav cov txhib taub hau tseem pawg pem lug na. Thaum no xwb tej tug ces mus tsis taus ces quaj quaj zaum ntawm ntug kev ces ua ciav nraug Laj Yus ev zoj nkauj sia ntos mus thau thaj tsam li ntawm plaub tsib lub quav tsev xwb rau pem toj ces ntsia kiag txoj kev ces ntuj, deb tsis deb mas tsis paub hais, qhuav qhawv nkig nkuav ploj ntais rau puag saum tauv huab lawm xwb ces ub, mus tsis taus lauj. Tshaib los tshaib nqis los nqis dej lauj, luag cov luag ua dab ua qhua rau luag kho khau kov kho ces luag tsuj toj kab ntsuab dawm kab ntsig, tsuj toj kub hnyiab dawm kub hnyoo ces tsuj vij vooj tuaj lawm. Muaj su tib si ces ua ciav luag ntim su zias ces luag cov ntawd ces luag tuaj dhau plaws muaj zog zis lawm na. Ho nraug Laj Yum thiab Nkauj Sia Ntos nkawd ces ub yuv, Nkauj Sia Ntos lam nyob rawv rau saum nraug Laj Yum nraub qaum xwb. Nraug Laj Yum yeej rhais tsis tau ruam lawm thiab ces ua ciav nraug Laj Yum txawm cia li muab kiag Nkauj Sia Ntos txo plhuav rau ntawm kev ces Nkauj Sia Ntos saib zoj ces ua ciav nraug Laj Yum lub qab xib taws ces tsis paub hais kub hnyiab ces tawg pleb dub nciab lauj. Thaum no xwb ces nraug Laj Yum txawm hais rau Nkauj Sia Ntos tias, Ab Nkauj Sia Ntos, yog paub hais tias txom nyem tag npaum li no ces cia wb txhob los lauj, ua tiag uv nyob rau yaj ceeb. Ntshe twb tsis txom nyem koj thiab kuv wb tag npaum no es ua li cas kuv yuav coj koj los li no lawm? Nkauj Sia Ntos teb rau nraug Laj Yum tias, Nraug Laj Yum, yog kuv paub hais tias zoo li no ces koj tseem yuav kom los los ntshe kuv cia koj los koj ib leeg xwb thiab. Thaum lub sij hawm caij nyoog uas Nkauj Sia Ntos hais poob nroos li no xwb ces ub, nraug Laj Yum mam xav tau lauj. Nraug Laj Yum mam xav zoj tias, Ab, ua cas thaum ua neej nyob rau ntiaj teb tsis tau muaj kev kub ntxhov ntawm yus xub ntiag, es yus tsa ncauj hais rau hais tias ua li koj puas txaus siab nrog kuv tiv, kev phem kev tsis zoo tseem yuav yog toj kub hnyiab dawm kub hnyoo, tseem yuav yog tsov rua ncauj ras ntawm qhov ncauj, ho nplaim taws txij nthab txij tseg los yeej tsis ntshai yeej txaus siab. Ciaj thiab tuag los ob leeg tiv, tab sis ua li cas tsam no es ua ciav Nkauj Sia Ntos ho hais li no lawm. Thaum no xwb ces ub, ua ciav Nkauj Sia Ntos twb quaj dhawv dhi lawm na. Nkauj Sia Ntos tau hais rau nraug Laj Yum hais tias, Nraug Laj Yum, yog hais tias zoo li no tiag es kuv paub meej paub tseeb paub khav ces kuv yeej tsis nrog koj los kav liam puam chawj lauj. Thaum no xwb ces ua ciav muaj thaj tsam li ntawm plaub tsib leej uas yog cov niag neeg uas yog mus ploj mus tuag rau puag tom tej hav zoov ces tuaj zaum tib co tawm fws lug, mus tsis taus ces ko taw ces tu pleb nrees ces txawm cia li hais rau nraug Laj Yum thiab uas yog Nkauj Sia Ntos hais tias, Ab, me tub thiab me ntxhais, neb tham li neb es ua li ntawd yog muaj li cas neb ho los thiab? Ces thaum no Nkauj Sia Ntos txawm piav tsuj tsuav hais tias, Twb yog niam thiab txiv txwv, vim rau qhov hais tias kuv niam yog qub nkauj ho kuv tus hluas nraug ces nws txiv yog qub nraug thiab. Wb tau tuaj mus sib ntsib ces cov laus tsis pom zoo, cov laus thiaj tau txwv txiav. Txog thaum kawg ces wb thiaj tau xaiv txoj kev no lawm. Thaum no ces ua ciav muaj thaj tsam li ntawm peb plaub leej laus ntawd lawv txawm hais tias, Ab, me ntxhais thiab me tub, ua cas neb yuav ruam ua luaj, neb yuav mus xaiv txoj kab txoj kev no ua dab tsi? Neb puas paub hais tias txoj kev tuag yeej tsis muaj leej twg yuav ntshaw, txoj kev ploj yeej tsis muaj leej twg yuav nyiam. Ua li cas neb yuav sib hlub es neb tsis tawm tsam nrog tej laus kom tau sib hlub xwb? Tej laus tseem yuav txiav txwv npaum li cas los ua cas neb tsis noj hnia qees sib puag duav? Koj qaim kuv npab, kuv qaim koj tes, yeej tsis muaj leej twg los mus chua tau ntawm neb ib zaug. Ua cas neb tsis ua li ntawd? Tos nco xwb neb twb muaj me nyuam lawm, tej laus yeej tsis pom qab yuav hais li cas. Yeej kawg cia neb sib yuav xwb, ua cas neb tsis sib npuab ti ti kom neb muaj me nyuam, es neb tau los ua ib yig neej ua txij ua nkawm nyob rau ntiaj tog qaum pes ntsia nyob rau ntiaj teb, thiaj li yog ib txoj kab txoj kev uas zoo. Neb xaiv txoj kab txoj kev no yog ib txoj kab txoj kev yuam kev loj heev lawm. Hais rau neb ua me tub me nyuam na, ua cas neb yuav tsis txawj xav es yuav lig rau neb lawm lauj? Thaum lub sij hawm caij nyoog no xwb ces Nkauj Sia Ntos txawm tig kiag los ua kua muag ntws si, ntsia kiag rau nraug Laj Yum ib nyuag pliag, Nkauj Sia Ntos txawm tig kiag rov qab mus hais rau ob peb tug laus uas yog hais tias lawv tuag rau nruab zoov nruab tsuag es lawv tsis muaj khau maj khau ntuag rau no thiab. Nkauj Sia Ntos cia li tsa ncauj hais rau lawv hais tias, Ub, twb yog hais tias kuv niag hluas nraug uas nraug Laj Yum no, ces ntshe nws yeej tsis muaj tsab peev xwm yuav pum kuv khiav li lawm thiab los cas. Nws txawm cia li kom wb tuaj tuag xwb ces kuv txawm cia li nrog nws tuaj tuag lawm. Cia li tsis xav tom ntej tom qab ces cia li xaiv tau txoj kev no, ntshe yog nws yeej tsis muaj peev xwm, ntshe nws peev xwm ces ntshe tag kiag rau txoj kev ploj kev tuag lawm xwb thiab los cas lauj. Thaum no ces lawv txawm teb zom pes zaws rau Nkauj Sia Ntos thiab nraug Laj Yum tias, Me ntxhais thiab me tub, ua li cas lub ntuj no loj tim ua loj, daim av dav tim ua dav, av los txawm tshuav ntau rau neb cog qoob, dej los txawm tshuav ntau rau neb haus, ua li cas neb tsis sib pus khiav xwb? Neb kav tsij sib pus khiav mus nyob rau lwm lub zej lwm lub zos, mus nyob rau lwm lub hav zoov lwm lub hav tsuag, es yog hais tias thaum twg tej laus tuaj mus nrhiav tau neb ces twb ntau niaj mus ntev xyoo lawm. Me tub me nyuam twb pov pawg lug cuag dib cuag taub, niam yuav muaj ib tug neeg twg es thaum tuaj nrhiav pom neb es neb muaj me tub me nyuam daws lawm, muaj tub muaj ki puv vaj puv tsev lawm es neb ua neej sib sib hlub, yeej tsis muaj leej twg yuav tuaj mus tsawv neb npab nthos neb tes rub muab neb sib cais sib faib ib zaug li os. Txawm yog niam yog txiv yog leej twg los lawv yeej ntsia ntsia, lawv yeej kav liam lawm xwb. Ua cas es nej cov hluas no nej yuav tsis xav kom dav me ntsis, nej yuav xaiv txoj kev no? Thaum no xwb ces ub, ua ciav Nkauj Sia Ntos txawm quaj dawv di, Nkauj Sia Ntos txawm ntsia ntsia rov qab los rau ntiaj teb. Nkauj Sia Ntos txawm sawv seev tias, Ab, kuv niam Nkauj Ntsuv, ua li cas kuv yuav xaiv txoj kev tsis yog lawm? Tsam no nej niam pab tsis tau kuv lawm, kuv khuv khuv xim kuv txoj sia kawg niam thiab txiv. Thaum no ces Nkauj Sia Ntos mam li quaj quaj na. Nkauj Sia Ntos quaj quaj ces Nkauj Sia Ntos txawm tias, Niam, kuv sawv seev los koj twb tsis hnov kuv lawm. Kuv hais los koj twb tsis paub, kuv nyob kuv ib rooj teb, xyov kuv nyob kuv qhov twg lawm. Es ua li ntawd koj puas nco txog kuv, kuv nco nco koj li os niam. Thaum no ces ua ciav Nkauj Sia Ntos quaj quaj. Thaum lub sij hawm caij nyoog no xwb ces ua ciav Nkauj Sia Ntos mam li quaj quaj na. Nkauj Sia Ntos quaj quaj tag, ces ua ciav lawv cov niam txiv laus ntawd lawv txawm hais zom pes zaws tias, Me ntxhais thiab me tub, ntshe neb yuav nrog peb mus tsis tau qhov no rau saud, peb los peb twb mus tsis tau ces neb los yeej mus tsis tau ib yam. Rau qhov hais tias peb ces twb tsis muaj khau maj khau ntuag rau mus rau qhov no lawm puag saum nyuj vab teem. Es neb ua ib siab tig rov qab mus ua dab tu coj tu ces tuag tshaib tuag nqhis nyob rau ntiaj teb nawb. Seb txog caij txog nyoog es ua li txiv huab tais ntuj ceeb tsheej puas pom neb, yog pom es nws ho nqis los pab neb, ces nws mam li los pab neb, es seb nws ho muab neb coj mus ua yam tsiaj dab tsi no ces neb ua ib siab mus ua yam tsiaj ntawd. Neb yeej yuav tsis tau rov qab mus thawj thiab ua neeg dua lawm na, tab sis mas tej zaum neb yuav tau mus ua tsiaj ua txhu, ua nyuag nas nyuag noog dab tsi los kuj paub tsis tau na, es neb cia li ua siab rov qab. Thaum no xwb ces ub, ua ciav mus tsis tau lawm lauj. Ces Nraug Laj Yum txawm hais rau Nkauj Sia Ntos hais tias, Ua li Nkauj Sia Ntos, wb yuav tig rov qab lawm ntiaj teb los yog wb yuav mus txuas ntxiv? Nkauj Sia Ntos txawm hais rau Nraug Laj Yum hais tias, Ab, Nraug Laj Yum, koj tseem yuav mus txuas ntxiv li cas na? Koj tsis paub hais tias koj ko taw twb tu pleb nrees li koj lawm. Ces kav tsij ua ib siab nqis rov nruj nroos lawm ntiaj teb xwb puam chawj, rov mus ua dab tuag tshaib tuag nqis, mus dawj nyuag roob ris txhom nyuag qav nyuag ntses, noj kab ntsuab kab ntsig, noj cua nab lawm ntiaj teb kav liam puam chawj. Ces ua ciav Nkauj Sia Ntos chim chim, Nkauj Sia Ntos txawm hais nthe lawv loo li no ces Nraug Laj Yum xav xav tsis tag thiab ces Nraug Laj Yum txawm ncaws ncaws hau hais tias ua li ntawd. Nraug Laj Yum txawm cia li ev Nkauj Sia Ntos tig rov qab no na. Nkawd los los tau muaj thaj tsam li ntawm ib me nyuam tav su, ces twb yuav nqis rov qab los txog ntiaj teb lawm. Ua ciav nkawd txawm los mus ntsib ib tug yawg laus laus plaub hau dawb paug, ces tus yawg laus laus no txawm tau tsa ncauj hais rau Nraug Laj Yum thiab Nkauj Sia Ntos nkawd hais tias, Ab, me tub thiab me ntxhais, kuv saib neb mas neb twb los mus lawm los sav? Ua cas neb ho tsis mus lawm nyuj vab teem es neb txawm tig rov qab? Sij hawm caij nyoog no ces ua ciav Nraug Laj Yum txawm teb tias, Ab, txiv hlob lauj, twb yog hais tias wb tau sib puag mus ploj mus tuag xwb ces wb cia li los lawm. Yog li no ces nees los tsis muaj caij, khau los tsis muaj wb rau, ces wb thiaj mus tsis tau, wb thiaj tig rov qab lawm ntiaj teb rov mus ua dab tu coj tu ces dab tuag tshaib tuag nqhis nyob rau puag tom tej kaum dej kaum hav rau puam chawj. Sij hawm caij nyoog no xwb ces ua ciav tus txiv yawg ntawd txawm tsa ncauj hais tias, Ub, me tub thiab me ntxhais, ua li cas kuv nim xav hais tias ntshe yog lub ntuj qee lub teb yuam es neb thiaj los no yog li ntawd xwb. Yog li neb ces ua ib siab rov qab nawb, neb tseem mus los yeej yuav mus tsis taus nawb mog. Ces neb ua ib siab mus nyob rau kaum dej kaum hav mus dawj roob ris dawj cua nab noj rau kav liam puam chawj. Tus yawg laus no txawm hais ntxiv rau nraug Laj Yum tias, Ab, me tub thiab me ntxhais, ua cas nej cov hluas ntawm nej zoo nkauj zoo nraug ntxiag li nej? Twb xaiv yug los yog tiam lawm ntag, tsis nkim tiam kiag nawb. Ua cas es tsis sib hlub tsis sib puas mus ua neej lwm qhov xwb es xaiv txoj kev no? Neb puas paub hais tias txoj kev ploj tsis muaj leej twg ntshaw, kev tuag tsis muaj leej twg nyiam? Neb tseem ho yuav los ua dab tsi os me tub thiab me ntxhais? Txawm hais tias cov niam cov txiv cov laus yuav txwv yuav txiav neb npaum li cas los neb tsis tsim nyog yuav los na. Ua cas nej cov hluas ntawm nej yuav tsis muaj tswv yim kiag li, sib nyiag sib puv mus nyob tom tej ntug zej ntug zos, mus nkaum tom tej ntug zej ntug zos ces sib zog ntsos xwb ntag los pob, rau siab ntso sib zog ntsos. Plab o lawm ces lawv tus ntxhais lawv yeej tsis txwv lawv yeej tsis yuav li lawm hos. Thaum ntawd plab o lawm ces koj txawm tsis yuav los lawv yeej yuav muab lawv tus ntxhais laub tas zog rau koj kom koj yuav li ntag hos. Thaum no ces sib tau lawm ces rau siab ntso ua neej sib hlub mus xwb ntag, kom tom ntej lawv cov niag neeg uas yog lawv txwv txwv yus ntawd ces lawv rov qab txaj muag rau lawv tus kheej xwb los pob. Ua li cas tseem yuav xaiv txoj kev no thiab, nej mas tsis muaj peev xwm kiag lauj. Thaum tus yawg laus no hais li no tag ces kuj yog hais tias nraug Laj Yum ces txawm ev rawv Nkauj Sia Ntos. Nkauj Sia Ntos txawm hais zaum nraug Laj Yum nraub qaum tuaj rau nraug Laj Yum hais tias, Nraug Laj Yum, leej twg los yeej hais li ntawd, ua li cas nej cov txiv neej es tsis muaj peev xwm kiag li? Tej laus ib nyuag txwv ib nyuag txiav xwb mas coj kiag hluas nkauj coj mus noj tshuaj tuag xwb. Ua cas nej cov txiv neej ntawm nej tsis muaj peev xwm kiag li? Thaum no xwb ces ua ciav Nkauj Sia Ntos txawm hais li no saum nraug Laj Yum nraub qaum tuaj. Ces ua ciav tus txiv yawg ntawd txawm hais ntxiv rau Nkauj Sia Ntos thiab nraug Laj Yum hais tias, Ab, me tub thiab me ntxhais, khuv xim neb heev lauj, neb zoo nkauj zoo nraug tag npaum li neb. Neb tsis ntseeg kuv neb cim mus na, nyob rau lwm tiam yog hais tias txiv huab tais ntuj ceeb tsheej rov qab los muab neb thawj dua thiab yug dua tshiab ces xyov neb puas yuav zoo nkauj zoo nraug li qub lawm. Ntshe neb ob niag ntawm neb mas yug los mas ntshe qhov muag lawm hlo hos chom kaus li chom kaus. Ntshe kaus mas zoo kaus dib xwb nawb, yuav zoo zoo nkauj li qub lawm ntag, tsis zoo nraug li tiam no lawm nawb. Ces Nkauj Sia Ntos nkawd txawm cia li rhais roj nruam mus lawm. Ua ciav tus yawg laus ntawd txawm cia li taug kev rov qab los rau puag saum nyuj vab teem. Nkauj Sia Ntos thiab nraug Laj Yum nkawd dhau plaws rau nram hav xwb.